Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем, хаклӑ вулакансем! Эсир Чӑваш Республикин наци библиотекин каналӗнче. Тӳрӗ эфирта литература тӗпелӗ. Хальхи тапхӑрта чӑваш литературинче Сергей Павлов пултарулӑхӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Унӑн хайлавӗсене, калавӗсене, повеҫ-романне халӑх хапӑл туса йышӑнчӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ наци библиотеки ҫулсерен ирттерекен Литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнеке конкурсра ҫыравҫӑн кӗнекисем темиҫе хутчен те мала тухрӗҫ. Литература тӗпчевҫисемпе критиксем те унӑн пултарулӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗнпе тыткӑнлать ҫыравҫӑ вулакана? Мӗнле хаклаҫҫӗ писателӗн пултарулӑхне тӗпчевҫӗсем? Паян литература тӗпелӗнче ҫакӑн ҫинчен калаҫӑпӑр та Сергей Павлов пултарулӑхӗпе, пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашӑпӑр. Пирӗн пата паян хӑнана сумлӑ ҫынсем килчӗҫ. Чӑваш халӑх писателӗ, журналист, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Лукьянович Павлов тата филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, литература тӗпчевҫи Николай Николаевич Осипов. Ырӑ кун пултӑр сире те. Ырӑ кун. Ырӑ кун. Сергей Лукьянович, сирӗн пултарулӑх ҫинчен калаҫма пуҫличчен малтанах пурнӑҫӑр ҫинче чарӑнса тӑрас килет, ачалӑхӑр ҫинчен пӗлес килет. Хӑҫан эсир хайлавсем ҫырма пуҫланӑ? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн атте паллӑ историк, таврапӗлӳҫӗ, халӑх ӑсчахӗ Лукьян Иванович. Мӗнле унӑн тӳпи эсир литературӑна кӗрсе кайнинче каласа парӑр тархасшӑн хӑвӑр ҫинчен. Пӗр енчен илсен ман пурнӑҫра тӗлӗнтермелли темех ҫук пулмалла. Ҫуралман теп пинте тӑршшӗ 55-мӗш ҫулта, 65 ҫул каялла пулать. Канаш районӗнче, Ушан районӗнче ҫуралнӑ. Вӑл пысӑк ял, 300 кил ытла. Вот. Ыттисем пекех вӑхӑтра шкула кайнӑ. Ялти шкула, сакӑр ҫул шкула вӗренсе пӗтернӗ. Унтан икӗ ҫул тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗш классенче Шӑхасанти вӑтам шкулта вӗреннӗ. Шкул хыҫҫӑн университетра вӗреннӗ. Чӑваш уйрӑмӗнче пилӗк ҫул кайран вара тепӗр ҫул университетра Ульяновск хаҫатра ӗҫленӗ хыҫҫӑн Мускавра икӗ ҫул вӗренме тӳр килчӗ. Унта комсомолӑн аслӑ шкулӗ пурччӗ, унта журналистика уйрӑмӗ. Редакторсене, ҫамрӑксене, хаҫатсене редакторсене вӗрентеҫҫӗ. Вот ҫавӑнта вӗреннӗ. Кайран вара килсен те Малти коммунист хаҫат пурччӗ хӑйвӗнче. Вот унта малтан пай пуҫлӑхӗ пултӑм, кайран редактора лартрӗҫ. Тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн йышпах ҫав перестройка ҫулсем тетпӗр ӗнтӗ, сакӑртаттӑмӗш ҫулта ӗнтӗ мана кӗтмен ҫӗртен телевидение чӗнсе илчӗҫ. Госкомитет пурччӗ телевиденипе патшалӑх комитечӗ. Ӗнтӗ эпӗ заместитель, председатель заместитель пулсан чухне ултӑ ҫул ӗҫлерӗм. Кайран каллех тепӗр ҫул ӗнтӗ Молдокомстра ӗҫленӗ хыҫҫӑн пилӗк ҫул тепӗр пилӗк ҫул малашне вара телерадиокомпани тума тиврӗ. Ун пуҫлӑхӗ пулса пилӗк ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн вара тӑхӑрмӗш Хресчен сасси хаҫата таврӑнтӑм. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ редакторӗ пулса издательство ҫурчӗ те турӗҫ ҫуртран ӗнтӗ. Журналсене пачӗҫ, ыттисене мӗнсене, ну вот тӗрӗссипе пенси туйччен тенӗ пекех ут патнелле ӗнтӗ. 60 ҫулчченех ҫак издательство ҫуртӗнче ӗҫлерӗмӗр темелле. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ халь ӗнтӗ тӗп ӗҫ ман Хресчен сасси кил хаҫат. Вот ку хаҫат ӗнтӗ вӑл хамӑн хаҫат шутлать ӗнтӗ. Эпир ӑна виҫҫӗн кӑларатпӑр. Вӑл халӑх юратакан хаҫат. Тӗп ӗҫ ҫавӑнпа ҫак хаҫатпа ҫыхӑннӑ. Хаҫатпа ҫыхӑннӑ. Ну, пӗтӗмӗшле ачалӑх ӗнтӗ. Ачалӑх ман ялтах иртнӗ. Атте ӗнтӗ шкул учителӗ пулнӑ. Шкул учителӗ вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ ҫын, чӑнах та вӑл вӗреннӗ ҫын. Малтан вӑл Хусана юридици институтне, университетне вӗренме кӗнӗччӗ вӑл факультетне. Ну, пӗр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн вӑл вӗренме пӑрахнӑ. Йывӑр ҫулсем пулнӑ паллах ӗнтӗ тата вӑл атте ман ун урасемпе нушаланнӑ пӗртак. Вот вара пӗр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн вӑл пӑрахать-ха та ӗнтӗ, вара кайран педагогика институтне вӗренме кӗрет. Унта вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл ӗмӗрӗпех хӑй пурнӑҫне ӗнтӗ шкулсемпе, шкулпа ҫыхӑнтарнӑ. Ну, Тата ӗнтӗ ун юратнӑ ӗҫӗ пулнӑ ҫав чӑваш ял историне тӗпчесси. Вот ӗмӗрех вӑл ҫамрӑкранах мӗн виличченех ҫав ӗҫпе ӗҫлерӗ. Тӗпчевсен кӗнекисем те кӑларчӗ вӑл. Гуманитари институтӗнче хӑйӗнче ученый записки кӗнекисем кӑларатчӗ. Унта тӑтӑшах ҫав ялсемпе ҫыхӑннӑ статьясем тухса тӑнӑ. Кайран ӗнтӗ вот вилнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ вӑл пулчӗ. Ҫук, малтан гуманитари институчӗ ун монографи республикӑри чӑваш ялӗсен историйӗ пирки кунтах кӑларчӗ вӑл кӗнеке. Кайран кӗнеке издательстви икӗ кӑларӑмпа кӑларчӗ ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та усӑллӑ, интереслӗ ӗҫ темелле. Мӗншӗн тесен вӑл ӗмӗрне архивсенче ирттернӗ, кунта та, Хусанта та, Мускавра тесе ӗнтӗ вот ун интересӗ пулнӑ. Ну, атте мана ӑса вӗрентнӗ те ӗнтӗ, анне ӗҫе вӗрентнӗ. Ҫын пек калакалап. Чӑнах та атте яланах хутпа вуласси ӗнтӗ пӗтӗмпех унпа вӑл тата пӗчӗк чухнех пӗр харӑс библиотекӑра та ӗҫлетчӗ вӑл. Шкултан библиотекӑран кӗнекесем яланах пир валли илсе килнӗ, вулаттарнӑ. Вот. Наверное, туйнӑ ӗнтӗ, мӗн ачан мӗн юлан пӗлнӗ паллах ӗнтӗ, вӗреннӗ ҫын, учитель темелле. Вот, ҫавӑнпа. Ну, ун чухне питӗ хакламан кайран, хальхи вӑхӑтра вот халь нумай-нумай ӗнтӗ пурӑнсан атте пирки кӗнеке ҫырас шухӑш та ҫуралнӑччӗ. Чӑнах та материал пухӑнать те. Анчах та кайран шутларӑм, тен те хам ачалӑха илтӗм, ҫав вӑхӑтри пӗр интереслӗ самант пӗр мар, интереслӗ самантсене атте Ҫеҫпӗл Мишшин шӑллӗпе Гурий Кузьмичпа туслӑ пулнине. Гурий Кузьмич яланах вӑл отпуска таврӑнсан ялне таврӑнатчӗ те ӗнтӗ вӑл пирӗн пата хӑнана таврӑнатчӗ ӗнтӗ. Вот аттепе вӗсем яланах калаҫатчӗҫ. Икӗ историк, Гурий Кузьмичшӑн хӑйсен ял историне пӗлесшӗн килнӗ. Вӑл Ҫеҫпӗл пирки чухне кӗнеке ҫырма хатӗрленӗ. Пиччем ҫинчен кӗнеке вӑл 77 штук ҫулта тухрӗ пулмалла. Вот унччен пухма пуҫланӑ. Ял историне интереслентернӗ пин аттен те ял историне пӗлнӗ май. А ҫав вӑхӑтрах аттен те Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗпе интересленнӗччӗ, интересленме тытӑннӑ. Ун чухне пуль те асӑрхавсене Ҫеҫпӗл ачалӑхӗ пирки, ытти пирки нумай ҫырса пырса вӑл пӗтӗмӗшле виҫҫӗр страница ытла ҫаптарса эпӗ кайран куртӑм. Вӑл халь гуманитари институтне ӑна парса хӑварчӗ ӗнтӗ вӑл. Вырӑсла ҫаптарнӑ унта. Вот. Каласа мана ҫын пек ҫав самантсем. Ун чухне ӗнтӗ ача пулнӑ ҫав. Хальхи пуҫпа пулсан урӑхла каламалла ма. Ну, вӗсем хыҫҫӑн пӗр ҫӳренӗ, вӗсем хыҫҫӑн ҫӳренӗ пулин те чылай япала пулман, асра юлман. Ну, атте калавсем тӑрӑх ӗнтӗ чылай япала ӗнтӗ асра юлнӑ темелле. Вот ҫав самантсем илсе ӗнтӗ халь Асамлӑ кӗпер повеҫӗнче ҫыртӑм, вӑл 19 ҫулта тухрӗ. Ҫак самантпа ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле. Кун ал ҫырӑвӗ конкурсра ҫӗнтернӗ Да, ку ал ҫырӑвӗсен конкурсӗнче ҫӗнтерчӗ ӗнтӗ. Ҫапларах пулчӗ. Вот атте пирки каланӑ май. Чӑнах та, мӗншӗн калап-ха ӗнтӗ. Вот эп каярахпа чылай тӑна кӗрсе ҫитсен темелле ӗнтӗ. Халь те шутлап. Вот мӗншӗн Ҫеҫпӗлпе интересленнӗ вӑл, мӗншӗн питӗ тесен те Ҫеҫпӗлпе ҫав тери ӑна юратнӑ темелле. Ун сӑввисене вӑл пурне теме юрамасть пуль, но пӑхмасӑр питӗ нумай пӗлетчӗ. Вара эпӗ халь вот халь хам валли хуравларӑм. Мӗншӗн тесен пирӗн атте те вӑл сусӑр пулнӑ, ачаранах урапа ӗнтӗ нушаланнӑ. Вот инвалид нихҫан та илтмен. Вот вара шутлап Ҫеҫпӗл уншӑн идеал пулнӑ пуль теп. Унра чӑтӑмлӑха, ҫирӗплӗхе вӗреннӗ вӑл. Итка Ҫеҫпӗл ачалӑх мӗнле нушаллӑ тертлӗ вӑл. Вот ҫав урипе чирлесе тесе ҫавӑн пек туйӑнать мана. Тӗрек шыранӑ пулмалла теп ӗнтӗ. Тен, туптӑм та тесе. Вот ҫавӑнпа туртӑннӑ ҫавӑнпа тӗпчен ҫав пек тесен те. Ҫак кӗнекене эп ҫак шухӑша кӑларса кӑтартса пама тӑрӑшрӑм. Ну, пӗтӗмӗшле ӗнтӗ пӗтӗм пурнӑҫ ман журналистикӑпа ҫыхӑннӑ. Вот хаҫатсенче ӗҫлентерӗм, телевиденипе радиовещание, радиора 11 ҫул иртсе кайрӗ. Халь те хаҫатпа ӗҫлетӗп. Ну, ҫырасси вӑл калавсем, повеҫсем. Эпир ача чухнех пурте сӑвӑсем ҫырма пуҫлатпӑр. Сӑвӑсем ҫыратпӑр ытларах ӗнтӗ. Вот пьесӑсене ҫыраттӑмччӗ. Ун чухне ӑста Василий Петров, Вениамин Ой, Василий Петров ӗҫлетчӗ ун чухне. Унта да Вениамин, Вениамин, Вениамин Тимаков. Тимаков. Вӗсем хурлаҫҫӗ. Сергей Каҫар сан сӑввуна пичетлесе кӑлараймастпӑр. А кашни кун темиҫе сӑвӑ ярап. Кашни ӑҫтан кӑларан? Пӑт-пат тухать. Вот ҫем пек, ну, астуса юлнӑ. Вӗсем маншӑн чах та ӗнтӗ. Писать ҫыракансем, мӗнсем, ҫав ятсем. Вара тӑхрӑш класра конкурс ирттерчӗҫ. Аслап пирсассинче тухнӑччӗ ӳкерчӗксем, ҫав ӳкерчӗксем тӑрӑх калавсем, калав ҫырмалла. Эп килте темшӗн пӗччен юлнӑ, каҫхинелле унта тытрӑм та ӗнтӗ. Ҫав калавсем тӑрӑх пӗр тетрадь ҫырса тултартӑм, тулчӗ мана. Ярса патӑм. Ик эрне иртсен ҫакна пӗтӗмлетсе мирсенче пӗтӗмлетӳ тухнӑ. Халь вулап, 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 ман ят ҫук. Тӑршшӗпе ӗнтӗ та парсан, ну ӗнтӗ паллах кӑмӑл ӗнтӗ. Хуҫлать пек вӗҫӗнче тепӗр предложение вуласах тухать терӗм те пӑхап та калавсен конкурсӗнче Сергей Павлов ҫӗнтернӗ. Ҫитес номерте унӑн калавне пичетлетпӗр терӗ. Вот вара ҫав проза патне куҫ темелле ӗнтӗ. Вӑл ӳстерсе каланӑ паллах ӗнтӗ. Вот калавсем ҫырасси ҫавӑнтан пуҫланчӗ пулмалла. Студент чухне ҫырнӑ, каярахпа ӳссе ҫитӗнсен те хаҫатра ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫак тӑванлӑ ун чухне вот Георгий Красновсем ӗҫлетчӗҫ, Остап Львовсем, вот, ыттисем, паллӑ мӗнсем ҫыравҫӑсем. Эпир пӗр хутра пулнӑ ӗнтӗ, вот вӗсем патне ҫӳрекеленӗ, вӗсене сӗнеттӗмччӗ, вӗсем чылай япала мӗн вӗрентсе хӑварчӗҫ ун чухне. Вот Львов Каланзян Остап ҫав диалогсем ҫырас пирки, унтан тата вӗсемех каланччӗ пулмалла. Ну, малтанхи каласенчен ӗнтӗ эпир ҫамрӑксем, ӗнтӗ ҫамрӑксем, пионер пулнӑскерсем, комсомолецсем пулнӑскерсем, мана вӗсенчен пӗри каларӗ, Сергей терӗ, халсене тишкернӗ хыҫҫӑн. Эс ытла тӗрӗс ҫыран терӗ. Вот. Эпир идейныйсем питӗ чухне ҫамрӑксем ҫапларах, ага. Вот урок, ҫемье уроксем нумай мана вӗрентекенсем пулнӑ вот ҫав вӑхӑт. Ну, кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, наверное, пулса пычӗ вӑл, ҫырасси ӗнтӗ. Хаҫат-журналта ӗҫлени маях ҫырӑнчӗҫ, пухӑнчӗҫ темелле. Ну, вот, пӗтӗмӗшле ӗнтӗ. Вӗсен историне каласа пама кирлех те мар пуль. Вот. Туртӑм пулнӑ темелле ӗнтӗ. Унсӑр тепӗр япала вӗт-ха. Хаҫат-журналта ӗҫлесси, журналисткӑра ӗҫлесси пӗр япала вӑл. Унта хӑйне виҫи. Хаҫатра калайманнине, калайманни те пур. Совет вӑхӑтне астӑватпӑр эпир. Перестройка вӑхӑтӗнче урӑхлаччӗ, халь вот каллех улшӑнчӗ. А кӗнекере эс писатель хӑвна хӑв. Ирӗклӗ. Ирӗклӗ. Кӗнеке тухать тухма-ши, эс хӑвӑн шухӑшна, кӑмӑл-туйӑмна, шухӑшна пӗтӗмпех уҫса, парса, ҫырса кӑтартма пултаран. Ҫапларах вот ҫапларах пулчӗ пулмалла. Каламалли пухӑнса пынӑ май, пурнӑҫ опычӗ пухӑнса пынӑ май, вот кайран вот романсем пулса карӗҫ пӗтӗмӗшле. Ну, ӗнтӗ вӑл ҫак сакӑрнӑмӗш, тӑхӑрнӑмӗш кайрахри 2001-мӗш так эп нумай каласа пулмалла ҫулсем пӗтӗмӗшле ҫапларах темелле. Ҫитет те пуль. Студент чухне эсир Ҫилҫунат Лит пӗрлешӗве Ҫилҫунат пӗрлешӗве, да, Станьял патне ҫӳренӗ, Станьял патне ҫӳренӗ. Вӑл, паллах, питӗ пысӑк шкул. Станьял шкулӗ ӗнтӗ вӑл чылай ҫыравҫӑшӑн ӗнтӗ вӗренекенсемшӗн вӑл чи пысӑк учитель пулнӑ, чӑнах та. Пурне ҫул уҫса паракан темелле. Ун чухне интереслӗ самант пулчӗ. Ун чухне тепӗр япала пулчӗ ман. Шӑпах трактор заводне тума пуҫланчӗ. Ҫав трактор заводӗнче уҫрӗҫ мӗн уҫрӗҫ писательсен постне «Российская литература» хаҫат литературный пост тесе. Вара ҫавӑнта кашни мӗнле хаҫатра пӗр страница тенӗ пек тракторсенче очерксем тухса пыратчӗҫ. Чухне вара ӗнтӗ иккӗмӗш курсра-ши ҫав ӗҫе темле явӑҫтарчӗҫ. Вот. Чухне вот ҫав пӑртак эп очерксем ҫырман тесе хытланса пӑхни пулчӗ. Завода ҫӳресен те ҫав завод пирки пӗр калав ҫырнӑччӗ. Калав ҫырнӑ та тухрӗ вӑл пирӗн мӗн ҫил тухрӗ. Ҫакса тухрӗҫ, калав ӗнтӗ самаях пысӑк. Анчах та тахӑшне килӗшмен ҫак калав. Мӗншӗн тесен иккен вӑл эп ӑна мӗн пирки ҫырнӑ ҫав трактор заводне тӑваҫҫӗ, юнашар ялсем, ялсене таптаҫҫӗ. Эпӗ те шӑпах канччӗ тен те Альберт Захаровпа тӗл герой, ӗҫ геройӗ пулчӗ Альберт Захаров, ун пирки очерк ҫырмаллаччӗ ман. Унпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн кайран килеп те ҫурнах атӑпа ашса ӗнтӗ ял хӗрне ӗнтӗ ҫуртсем ишме пуҫланӑ, пӗр старик ларать. Ҫавӑнпа калаҫса вара ӗнтӗ эп ҫак старик пирки калав ҫыртӑм. Ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас пулать, хурӑхрах та пулчӗ, ностальгия теҫҫӗ, темскер сентименталлӑрах та пулчӗ. Ҫапла вӗт-ха. Авал вӑхӑтран пирӗн ҫӗршыв ҫӗкленет, тӑвать, а эп ӗнтӗ мӗскӗн ялансем ҫыртарӑп тен пек Вот ҫав калав пӗр-ик кун ҫакӑнса тӑнӑ хыҫҫӑн стена хаҫатне ҫавна илтерчӗҫ. Вот ҫав пек вӑл ҫавӑн хыҫҫӑн пӗр уже ҫырма та пӑрахнӑччӗ калавсем тесен ӗнтӗ. Ну, асра юлмалли япаласем ӗнтӗ. Ну, мухтанмалли япала мар вӑл ӗнтӗ. Ну, ҫавӑн пек япаласем текелесе. Ну, сон чухне ҫырнӑ ытларах ӗнтӗ кайран темелле ӗнтӗ вот. Кайран ыттисемпе хутшӑнма пуҫласан, мӗн тусан ҫапларах. Вот эсир хӑвӑрӑн диплом ӗҫне хӑвӑрӑн ентеше Кӗҫтук Кольцова халалланӑ, ҫапла ведь? Ҫапла. Вот ҫак сӑвӑҫӑн пултарулӑхӗ сирӗн Сирӗн пултарулӑхра мӗнле витӗм кӳчӗ? Мӗн вӗрентӗр? Ну, мӗнле калама, Кӗҫтюк Кольцов Мӗн ҫӗнни уҫрӑр? Вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи Ешӗл хунав тетпӗр. Ҫапла вӑрҫинче ҫырнӑ ҫамрӑксем чухне ӗнтӗ пӗринчен вӑл ентеш ман Канаш районӗнчен вӗт-ха Кӗҫтюк Кольцов. Ҫавӑнпа. Тур ҫав ҫавна шута илни пулнӑ пуль ӗнтӗ. Унтан тата вӑрҫӑ теми пирӗншӗн вӑл ҫав тери тӗп темсенчен яланах пулнӑ. Эпир вӑрҫӑ пирки калаҫнӑ, туртӑннӑ. Вот. Тата ҫамрӑкрах ҫынсемшӗн ҫамрӑк ҫыравҫӑсем хӑйсем те интереслӗ пулмалла. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле чун, чун туртӑмӗ, чун тасалӑхӗ ҫав пулнӑ ҫав пулнӑ. Патриотизм текенни пулнӑ вӗсен ҫав тери вӑйлӑ вӑхӑтра. Вот. Пире ытларах ҫавна вӗрентнӗ. Шкулта та, аслӑ шкулта та. Вот. Ҫавӑнпа каларӑм, ҫавӑнпа мана он ытла тӗрӗс ҫыран тесе. Вот ытла тӗрӗс ҫыран вӗрентернӗ ман кӑҫал утмӑла ҫитеспе министр мана ӗнтӗ. Министр пулнӑскер ӗнтӗ. Халь ларапӑр та пӗр калаҫса. Эп утмӑла ҫитсе пырап, ҫулталӑк пуль тет. Сергей Луканович тет, вырӑсла калаҫа пырать тет. Романтик пулса ҫитет пуль тет. Айӑпка пӑхтӑра теп. Эп теп романтик пулса ҫуралнӑ пулсан мӗнле улшӑнап? Пулмасть ӗнтӗ манран теп ӗнтӗ. Ну, тет. Ну, систерсе каларман чӑнах та. Вӑл тепринчен ҫыравҫӑсен романтик пулмалла ӗнтӗ вӗсем. Эпир романтик пулмалла ҫыраймастпӑр ӗнтӗ. Туртӑнмалла, тем таҫталла, ӗмӗтленмелле, ҫутӑ, ҫутӑ та ҫӑлтӑр курмалла пулӗ. Ытти ҫав пурпӗрех литературӑн вӑл идея пирки калаҫатпӑр, ытти пирки ӗнтӗ туртӑм. Усал япала пирки ҫырап пулсан та эпир ыррине шанатпӑр-ҫке. Ҫав япала пуль тесе тӑратпӑр. Вот. Ҫапларах. Вот сирӗн хушма ят псевдоним ӗнтӗ Вӗскер. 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 Мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Вӑл ҫапларах пулчӗ тӗрӗссипе ӗнтӗ. Пӗр хушӑ Сергей Павловсем ытлашши нумайланса карӗҫ. Пирӗн вӑхӑтра эпир вот Кервен, Василий Кервенсем ӗҫленӗ, вӗреннӗ Василий Пушкинсем, пир Кервен аслӑрахчӗ вӑл пире пурне те псевдоним илмелле, псевдоним илмелле вӗрентетчӗ. Хӑйне валли тупнӑ, ыттисене илмерӗм. Вот. А кайран Сергей Павлов юрӑҫӑ пур, Сергей Павлов композитор. Унтан Ҫӗрпӳ районӗнче пӗр маттур ача пулчӗ, вырӑсла ҫыракан Сергей Павлов. Кайран ҫухалчӗ вӑл. Вырӑс писатель Сергей Павлов фантаст пур ҫав тери мӗн пултаруллӑ. Унтан мӗнре Ҫӗнӗ Шупашкарта милици начальникӗ Сергей Павлов пулса тӑчӗ. Нумайланса карӗҫ. Тата теприсем кулма пуҫларӗҫ. Вот хам та ӗҫе кап та, анда ҫырса ҫакнӑ афиша. Сергей Павлов концерчӗ мана пӗлмест. Эс вара тет, юрлама та пӗлетни теҫ мана. Вот ҫав пекех пулса шӳтлесе тен пек ӗнтӗ, тепӗр пӑртак уйрӑлса тӑма тесен пек ӗнтӗ. А вӗскер вӑл пирӗн хыҫри ҫырма э, оборот эпӗ ҫырса ятӑм-ха ӗнтӗ. Вӗскер, вӗскер вӑл пирӗн хыҫри ҫырма. Вӑл ҫав ҫырма ӗнтӗ ӑна ҫӳлтен Ҫеҫпӗл ялӗ хыҫӗпе юхсанать те, пысӑк мар вӑл ҫырма. Ӗнтӗ Касакасси тетпӗр, пулнӑ Касакасси, халь Ҫеҫпӗл ялӗ хыҫӗпе юхсанать те, пирӗн хыҫа юхса, эпир ҫырма хӗрринче пурӑннӑ. Вот вара унтан вара Кӗҫӗн Ҫава юхса тухать. Малла карӗ вара ӗнтӗ вӑл. Вот ҫапларах пулнӑ. Шӑпах ӗнтӗ ҫак ҫырма хӗрринче пурӑннӑ май пирӗн ҫуркунне ӗнтӗ пахчана, ҫур пахчана шыв илетчӗ. Ун чухне ведь-ха вӑй питӗ мӗн вӑйлӑ пӑр каятчӗ. Ыттисем астӑваҫҫӗ, астӑваҫҫӗ. Тӗлӗнеттӗмччӗ вӑл, ҫав тери пӗтӗм халӑх пухӑнать тепӗр ҫинче. Пӑхатпӑр унта юр пӑр кайса пӗтет те пин ҫур пахча пӑр ларса юлать. Эпир ӗнтӗ чупатпӑр, сикетпӗр унта, тӑрпӑчӑк. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӗвел ҫиет вӗсене, вӗсем ларса тӑраҫҫӗ, сӗлкӗшленсе юлаҫҫӗ. Вот ҫавӑнта ман сӗлкӗш сӑмах пуҫа, сӗлкӗш сӑнарӗ пуҫа ларса юлнӑ та, хӗпӗр ӗнтӗ. Атте-анне тепри сикетпӗр, тӑватпӑр вӗсем чупатпӑр, франца пӗтетпӗр, пылчӑк, кунта кайран ӗнтӗ пире патак телекеленӗ, ытти те пулӗ. Вот ҫав япала. Ну, халь усӑ курмастӑр-ха эсир ку хушма ятпа? Курӑнмасть вӗскер тени. Тен, халь Сахалланчӗ Сергей Павлович. Кӗнеке вулакансем халь тен пӗлеҫҫӗ пуль теп мана ҫавӑнпа. Паллах, пӗлеҫҫӗ. Чӑвашла ҫыракансем прозаиксем хушшинче Сергей Павлович ҫук пулмалла. Тен, вӑл тумӑнсан вӑл псевдоним илтӗр малашне. Чӑнах та. Вот эсир ачасем валли те ҫыратӑр, аслисем валли те. Хӑш аудитори валли ҫырма сире ҫӑмӑлрах? Атьсем валли ҫырма кӑткӑсрах та пуль. Мӗншӗн тесен, ну, чи малтан пуҫланӑ чухне ачасем валли ҫыраттӑмччӗ калавсем. Ун чухне ӗнтӗ. Халь ҫак мӗнсем мӗнлерех пуҫланчӗ? Чи малтан ҫамрӑксем валли ҫырма пуҫларӑм. Хам хӗрача ҫитӗнсе ҫитнӗ май. Ытларах ҫамрӑксен пурнӑҫӗпе интересленсе пулнӑ май ӗнтӗ ҫавӑн пек туртӑм пуҫланчӗ. Ҫавна май ман хаяртам ҫуралчӗ. Унтан тата ман арӑм шкулта ӗҫленӗмӗрех вӑл калать, халь калать, итлет, халь тет ытларах ачасем валли ҫырмалла тет. Ачасем вулама вӗрентмелле, ачасем валли ҫырмалла. Лайӑх япаласем, ҫутӑ япаласем ҫырмалла тесе. Вот ҫапларах ачасем патне туртӑнни. Тата халь мӑнуксем те пур та. Вот. Апла ҫырма сӑлтав Ҫав вӗсем пирки шутланӑ май, вӗсене ача-пӑча пурнӑҫӗ патне тепӗр таврӑннӑ май темелле. Вот панхи пурнӑҫ ҫине пӑха, вот панхи ачасем мӗнлерех-ши, капларах-ши текелесен те. Вот ҫапларах. Вот атьсем валли ҫырма йывӑртарах та пуль, йывӑртарах та пуль. Мӗншӗн тесен вӗсем патне, вӗсем патне ведь-ха ҫул тупмалла. Чӗлхе те урӑхларах кирлӗ, сӑмахсем те урӑхларах кирлӗ пуль. Ҫырма та, тен, ҫапларах. Тата панхи ҫамрӑксем вӗсем урӑхларах калаҫаҫҫӗ, урӑхларах чӗлхепе калаҫаҫҫӗ, пурнӑҫа урӑхларах туяҫҫӗ. Вӗсем интернетра лараҫҫӗ, ытти ҫӗртен тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл енчен маршрутпа пӗртте ансат мар. Эсир интернетра ларатӑр-и? Интернетра юрат питех, ну, ирӗксӗрех ӗнтӗ ман информаци, пӗтӗм информаци унтан пӑхмалла. Ӗнтӗ эп ӗҫпе ларап. Ӗҫпе кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре сӑмса чикмест темелле ӗнтӗ. Вот. Ытларах, ытларах. Вот сирӗн хайлавсене вырӑсла, азербайджанла, турккӑлла, тутарла куҫарнӑ имӗш. Камсем-ха вӗсем, куҫараканӗсем? Калас пулсан кашни пирки... Мӗншӗн ҫак чӗлхесем ҫине вот куҫарнӑ? Вот азербайджанла куҫарнӑ пирки пӗрскер килнӗччӗ, темле ун чухне малалла комиссар ӗҫлеп, ман серепе повесть тухнӑччӗ. Вара вӑл пирӗн пата кӗчӗ те вӑл ун чухне вӑл хаҫатра ӗҫлетчӗ пулмалла. Каярахпа вӑл пулчӗ Азербайджанри правительство пуҫлӑхӗн мӗнне пулчӗ, помощникӗ те пулчӗ. Элчибейӗн унта президент пулчӗ, Элчибей ун помощникӗ те пулчӗ. Алиф ӗнче пӑртак вӑл хур курчӗ. Ну, пӗр ҫултисемччӗ, килчӗ те ӗнтӗ, вот ҫавӑн пек ҫавӑн пек калаҫса. Уна пулӑшу кирлӗччӗ ӗнтӗ. Вӑл диссертаци хӳтӗленме мӗн тума ҫырма хатӗрленет. Эп ӑна ӗнтӗ кӑтартса патӑм, ҫавӑнта каймалла, ун пек тумалла тесен те кайран эп ҫырнине пӗлчӗ, атя кӑларатпӑр тет. Вӑл тет, ҫырап тет, кӗнекесем кӑларап тет. Вара ну, тархасшӑн терӗм. Ӑна вара парса ятӑм. Кунта вӑл, вӑл ача кунта хӑйӗнче кунта вӗреннӗ. Шупашкарта пурӑннӑскер вӑл. Ҫавӑнпа унӑн юлташӗсем те пур кунта. Вот вара ман подсрочник текенни пурччӗ. Ӑна Мускав валли те панччӗ, Мускавсем тесе канччӗ те вара. Вӑл искайса вӗсем унта виҫӗ уйӑхра ҫавна кӑлар куҫар пичетлесе кӑларса илсе килсе пачӗ вӑл мана. Ҫапларах пулчӗ. Вот. Ну, ытти чӗлхесемпе куҫарни пӗлеҫ-ха ӗнтӗ, вот чӑваш писательсем камсем тенисем пур, ыттисем вот ыйтаҫҫӗ, пури куҫарма текелсен те. Вот. Ҫапларах пулса пычӗҫ. Вот сирӗн аслисем валли ҫырнӑ кӗнекесен ячӗсене каласа кайсан, вот тӗслӗхрен Сӗлкӗш, Авӑр, Тӗтре, Хаяр ытам, темле хаваслах мар ятсем. Мӗншӗн-ши? Ну, хаваслах мар. Вот тӗрӗссипе так, хаваслах мар. Вот критиксем, литературцем вот Георгий Васильевич лайӑх ӑнланнӑ. Вот Николай Николаевич вӗсене вӗсем те кураҫҫӗ унта. Сӗлкӗш вӑл пӗрремӗш енчен пӗрремӗш вӑл символ та. Самана символӗ. Пӗтӗмлете мӗн те. Юрать, мӗнлерех пулчӗ ман сӗлкӗш пуҫланчӗ. Ҫавна пуҫланӑ. Студент чухнех яла тарӑнлаттӑмччӗ ӗнтӗ, вот ҫав ҫитмӗлмӗш ҫулсем ӗнтӗ. Ялти ӗҫкӗ, ялти пурнӑҫ, ытти пурнӑҫ пӗринчен пӗрисем ӗҫлес тесе ӗҫлеҫҫӗ, пурнӑҫ тӑвас тесе тӑваҫҫӗ. Ҫавтрах пурнӑҫ чухӑнни те туйӑнать. Вот ҫав япала питӗ чуна ыраттарать. Вот ҫавӑнпа ман малтан калав пек ҫуралчӗ вӑл, кайран повесть шайне ҫитрӗ. Унтан вара повесть Ивна хресчен редакторне лартсан пӗр хушӑнче ҫынсем сахалтарах ун чухне хаҫатра кӑлармалли пӗр хушӑ хаҫат тухман вӑхӑт пулчӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑларма пуҫларӑмӑр та мӗн пичетлемелле вара ҫак повеҫе унтан вулакансем ҫырма пуҫларӗҫ. Ҫак сӗлкӗш повесть малалла пырать пулать теҫ. Малалла пулсан ҫырнаппӑр теҫ. Ман ӑҫта кайса кӗрес? Ман хаҫат тумалла, хаҫат тиражне тумалла, ҫырӑнтармалла. Вот иксӗрех тенӗ пек ҫын пек пуҫланса карӗ вара. Вот вара ҫырӑнса ҫырӑнса ҫак кӗнеке пӗтнӗ хыҫҫӑн эпӗ ӑна ҫырмасть пултинччӗ. Икӗ-виҫ уйӑх лартӑм та хама ӗҫсӗр пек туйнап. Каллех вот тепӗр тапхӑр пуҫланса карӗ. Ҫав пурнӑҫ иртни. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ унтан сакӑрмӗш ҫул, тӑхӑрмӗш ҫулсем тӗрӗссипе илсен эпӗ ӑна малтан ҫак хам ячӗ ҫук чухне Реквием тесе ят панччӗ. Реквием по России тесе ят панччӗ ӑна. Мӗншӗн ҫӗршыв татӑлма пуҫланчӗ ведь. Ҫав тери. Тата ӗнтӗ этем чунӗ пирки шутласа кайсан ҫын улшӑнасси, ҫав пурччӗ пӑсӑласси, пӗтесси тесен хӗрарӑмсем. Эп вара ӗнтӗ чи малтан ӗнтӗ пин Нарспи пур, пин Салампи пур. Ман чӑваш панхи хӗр сӑнарне тӑвас килчӗ, таса хӗр сӑнарне тӑвас килчӗ. Ҫавӑнпа ӑна ҫавӑн пек. Пӗринчен таса, тепринчен те пурнӑҫӗ урӑхларах тесен те. Вот ҫапла вӑл аталанса пычӗ ӗнтӗ ҫыхӑнса. Ну, усал ятах тантаппи. Хӑяр ят Ну, ведь. вот Ну, вӗсем хӑяр. тӗрӗсмен те пурнӑҫ тапхӑрӗ ҫак 30 ҫул тейӗпӗр сахалтан мӗн тӑвать. Пурнӑҫ пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ, пурнӑҫ пулӑмсемпе. Пан мӗн пулса иртни, пирӗн пурнӑҫ тейӗпӗр ҫав перестройка тапхӑрӗ пулчӗ ӗнтӗ, ытти пулчӗ терӗмӗр ӗнтӗ, революцилле мӗнсем пулчӗ вӗт-ха, демократи кӗрлени. Эпир вӗт-ха хамӑр тӗрӗссипе демократи кӗрлесе аталаннӑ вӑхӑтра та пурӑнса куртӑмӑр вӗт. Вырӑсла каласан, разгул демократи теттӗмӗрччӗ вырна. Вӑл тепӗр енне кайса сулӑнччӗ. Ытти те пулчӗ. Шӑпах ҫавсем пурнӑҫ мӗнне вӑл, пурнӑҫ пурнӑҫ тап, пурнӑҫ таппине кӑтартса панӑ япала мӗн ятсем пуль теп ӗнтӗ. Ну, вӗсем пӗр пуҫланса кайраҫҫӗ, пӗрме ҫыхӑнса пыраҫҫӗ пулмалла та. Тӗрӗссипе автор шухӑшлать пӗринчен. Вӗсем пӗр ярӑм пулнӑ май вӗсен пӗр пеклетмелле, ҫыхӑнтармалла, тумалла текелесен те. Ҫапларах пулса пыч пулмалла та. Ҫур сехет каласа пит. Апла пулсассӑн сирӗн пултарулӑх пирки калаҫнӑ май Николай Николаевич патне куҫар-ха. Николай Николаевич, мӗнле хаклатӑр эсир Сергей Павлов пултарулӑхне? Мӗнле унӑн, мӗнре хӑйне евӗрлӗхӗ, мӗнпе тыткӑнлать вулакана писатель? Сергей Павлович, Сергей Павлов пултарулӑхне пӑхас пулсан ӗнтӗ, унӑн пултарулӑхне тӗпченӗ, хакланӑ ӗҫсем ҫук мар. Вот кунта темиҫе кӗнеке те унӑн пултарулӑхне тишкерсе хакласа ҫырнӑ кӗнекесем тухрӗҫ. Георгий Федоров та, Теветкел те, Николаева та тата ыттисем те хӑйсен шухӑшӗсене каланӑ. Эпӗ те пӗр-икӗ статья ҫырнӑ пек астӑвап унӑн пултарулӑхне тишкерсе. Кунта ӗнтӗ вӑл литература хайлавӗ вӑл мӗнле аталанса пырать, мӗнле пулса пырать литература ведение ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл хайлав ҫуралчӗ пулсан ӑна ҫывӑх вӑхӑтрах пӗр-икӗ ҫын та пулсан хаклани тишкерни кирлӗ. Вот, вӑл калӑпӑр тӗрӗс хаклави тата ытти те. Анчах та эп яланах калап илемлӗ литература хайлавне тишкерекен е хаклакан ҫын е пулӑм вӑл критик мар, вӑл вӑхӑт хаклать литература хайлавне. Мӗншӗн тесен эп каланӑччӗ темиҫе раз та статьясенче те чи тӳрӗ тӳре тесе вӑхӑта. Илемлӗ литература хайлавне те, пурнӑҫа та тата ыттине те хакланӑ чухне. Ҫавӑнпа та Сергей Павлов пултарулӑхне хакласси, тишкересси вӑл малалла малалла пулса пымалли вӑхӑт, тапхӑр. Вот. Ку таранччен каланисем вӑхӑт иртнӗҫемӗн тата малалла самана ылмашӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах литературоведени анинче, литературоведени ӑслӑлӑхӗнче вӑл ӑслав, тӗпчев, тишкерӳ, хаклав мелӗсем самана пурнӑҫ ылмашӑннисемӗн ылмашӑнса пыраҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та кунта тӗрӗссипе каласан хакламалли, хакласси, ку таранччен хакланисем ҫине чарӑнса тӑрас пулсан ӗҫлемеллӗх пур. Кунта ӗнтӗ майӗпен мӗн каласа каймалла, пӗренчен пӑхсан Сергей Павлов пултарулӑхӗ вӑл мӗнле каласан тӗрӗсрех пулать-ши, хӑвӑрт аталаннӑ пултарулӑх темелле. Енчен те хай хӑй те каласа пачӗ, тишкерӳ хаклав е калӑпӑр пичетленнӗ хайлавсен шӑпипе, историйӗпе кӑсӑкланса пырсан 60-мӗш ҫулсен вӗҫӗнчех ҫыра пуҫланӑ терӗмӗр, 70-мӗш ҫулсенче, 80-мӗш ҫулсенче пӑртак мӗнле каламалла хӑйӗн ҫак куҫӑм тапхӑрӗ ҫине куҫать. Ҫав вӑхӑтрах 90-мӗш ҫулсенче вара вӑл шӑпах шавласа кӗрлесе каять темелле. Шӑпах ҫав тери сӗлкӗш хӑвармалли тапхӑр. Мӗншӗн тесен сӗлкӗш хӑвармалли тапхӑр вӑл мӗнле тапхӑр? Вӑл хӑвӑрт пулса илет те, пӑр ирӗлет те, ҫиелти хӑвӑрт кӑна тӑрса юлать. Этот, мӗнле каламалла? Ҫиелти корка тепӗр вырӑсла каласан. Вот ҫавӑн пек тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче саманине пула, саманине пула Сергей Павловӑн пултарулӑхӗ вӑйлӑ аталанса кайрӗ темелле. Вӑйлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче хӑйӗн мӗнле каламалла сассипе, хӑйӗн пултарулӑх мелӗпе, меслечӗпе, хӑйӗн аллипе палӑрчӗ темелле пуль. Кунта ӗнтӗ сӑлтавӗсем те куҫ умӗнче теме те пулать пӗринчен пӑхсан унӑн пурнӑҫӗ, пултарулӑхӗ, пичечӗпе ҫыхӑннӑ кӗнеке, издательство ӗҫӗсемпе, редакци ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе ҫак мӗнре, мӗнле каламалла, ҫак уйра. Ҫавӑнпа та Тӑван Атӑлта кайран хӑй ӗҫле пуҫласан, Тӑван Атӑл редакцийӗнче ӗҫле пуҫласан унӑн пултарулӑхӗ чӑннипех те кунта сӑлтавӗсене те каларӗ, халӑх ыйтни те терӗ, тата ытти те вот йӗркеленсе карӗ, аталанса карӗ. Шӑпах ҫак вӑхӑтри, ҫак тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен икӗ ҫак ӗмӗр чиккинчи пурнӑҫ ӳкерӗнчӗ унӑн пултарулӑхӗнче. Кунта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, эпир калатпӑр литература хайлавӗсене тишкернӗ чухне юлашки вӑхӑтра уйрӑмах хак 15-20 ҫул хушшинче ытларах сӑнарлӑх ҫине, илем тӗнчи ҫине пӑхма хистеҫҫӗ, хушаҫҫӗ калӑпӑр ӑслӑлӑх, литературоведени ӑслӑлӑхӗ. Кунта Сергей Павлов пултарулӑхне пӑхас пулсан ҫак хайлавсенче ҫак сӑнарлӑх тата ытти тӗлӗшӗнчен пӑхас пулсан вӗсем пурте тенӗ пекех самана ыйтнӑ хайлавсем. Самана ыйтнӑ хайлавсем. Вот тин кӑна каларӑмӑр разгул демократи терӗмӗр аха вӗт. Халӑх вӑл вӑхӑтра ҫак тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вӗҫӗнче халӑхӑн ҫӗнӗлӗх пур ҫӗрте те ҫӗнӗлӗх. Вулас та килет, ҫырас та килет, итлес те килет, юрлас та килет, ташлас та килет. Ҫав вӑхӑтра тата ҫав вӑхӑтрах ирӗклӗ вулав тенӗ пек ӗнтӗ вӗт-ха енчен те эпир ҫак ҫирӗммӗш ӗмӗрти тапхӑрсене пӑхас пулсан пирӗн ирӗклӗ вулав е калӑпӑр вулаканпа ҫыракан хушшинчи ҫыхӑну ҫуккӑ пулнӑ тӗрӗссипе каласан. Мӗншӗн тесен ҫирӗммӗш ӗмӗрте ҫыракана хӑйне калӑпӑр хушса пынӑ мӗн ҫырмалла, мӗнле ҫырмалла тата ытти те. Ҫавӑнпа та ҫирӗммӗш ӗмӗрти литература хайлавӗсене вулас пулсан вӗсем ҫав тери лайӑххисем те пур. Ҫав вӑхӑтрах хайлавне вуласанах или авторне пӑхсанах, авторне илтсенех унӑн вӑл е ку авторӑн хайлавне мӗн сӑлтавпа алла хуртӗ кӗтни те пӗлме пулать. Ҫавӑнпа та тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи ҫак Сергей Павлов пултарулӑхне вулас пулсан шӑпах вулакан ыйтнӑ хайлавсем. Вулаканӑн вулас килнӗ тема, проблема. Вот кунта пачах каларӑмӑр, аталанса пырать терӗмӗр пултарулӑхӗ. Вот. Хӑй те каларӗ, хуҫӑлнӑ турат повестрен калӑпӑр, пысӑк калӑплӑ хайлавсем валли ҫул уҫӑлать хуҫӑлнӑ турат повесть калӑпӑр. Ҫак хуҫӑлнӑ турат повестри сӑнарсем, унти ӗҫ-пуҫ аталанса та аталанса аталанса пырать. Пӗринчен пӑхсан пӗр еннелле каять, тепӗр енчен пӑхсан тепӗр еннелле каять, сюжет композицийӗсем аталанса каяҫҫӗ, сӑнарсем те аталанса пыраҫҫӗ. Ку вӑл мӗн пек килет? Мӗнрен килет? Ку вӑл самана, пурнӑҫ ылмашӑнса пынинчен килет. Эпир калатпӑр, вот хӑй вӑхӑтӗнче ҫак ҫирӗммӗш ӗмӗрпе, ну, ӗмӗрсен чикки темелле пулинче, ӗмӗрсен чиккинче вот мӗнле калама, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ вӑл пулман та тенӗ пек. Ҫине-ҫине реформа, ҫине-ҫине кисренӳ тенӗ пек. Ҫак кисренӳсен вӗсем майӗпен те пулсан Сергей Павлов пултарулӑхӗнче пек ӳкерӗнсе пыраҫҫӗ. Вот хуҫӑлнӑ тураттан пуҫланаҫҫӗ те кайран калӑпӑр сӗлкӗше тата ыттисене куҫса пыраҫҫӗ. Кунта тӑватӑ-пилӗк романтан тӑракан хайлавсен ярӑмӗ теме те пулать унӑн хайлавӗсене. Вот унта кӗнеке аннотацийӗнче ҫырнисенче тӗл пулать, тӑсӑмӗ тесе тата ытти те. Вот. Ну, проблема тӗлӗшӗнчен, тема тӗлӗшӗнчен илес пулсан, кунта ӗнтӗ ҫыраканӗ те, вулаканӗ те пӗр мӗнле каламалла, кӗвӗре пырать темелле пуль. Вӑл ҫак унӑн хайлавӗсенче, Павлов хайлавӗсенче, кӗнекисенче пуринче тенӗ пекех ҫамрӑклӑх Ҫамрӑклӑх таппи калӑпӑр, ҫамрӑклӑх ӗмӗчӗ, кӑмӑлӗ, туйӑмӗ темелле пуль. Ҫамрӑксен хӗрпе каччӑ хушшинчи самантсем, мӗнле каламалла, хутшӑнусем малти вырӑна тухаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак япала вӑл, пачах каларӑмӑр, вулаканпа ҫыракан хушшинчи хӑйне евӗрлӗ мӗн тӗвӗ темелле пуль, пӗрне-пӗри тупни. Тӳрремӗн илес пулсан, пӑхас пулсан илемлӗ литература хайлавӗн тӗп принципӗсене, илемлӗ литература хайлавӗн тӗп енне пӑхас пулсан, вӑл мӗнле те пулсан вулакан асӗнче вулакан асӗнче ытларах, нумайрах шухӑш-кӑмӑл ҫуратса е калӑпӑр вулакана ӗмӗр тӑршшӗпех калӑпӑр е илемлӗх тӗлӗшӗнчен те, сӑнарлӑх тӗлӗшӗнчен те пурнӑҫа курасси, вӗренесси, пурнӑҫа йӗркелесси тӗлӗшӗнчен вӑл е ку хайлавӑн ҫавӑн пек ҫул кӑтартмӑшӗ пек, маяк пек пулса пымалла пек. Вот. Ҫав енчен пӑхас пулсан Сергей Павловӑн хайлавӗсене шӑпах. Ҫамрӑксем валли ҫак енчен вуласа тишкерсе пӑртак та пулсан калӑпӑр хӑйсене ҫакӑнта курма пултараҫ. Хӑйсен мӗнле каламалла пурнӑҫне йӗркелесе ярас ӗҫе кӳлме пултараҫҫӗ унӑн хайлавӗсене. Вот ҫав енчен пӑхсан вӗсем чӑннипех те кирлӗ хайлавсем пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Хӑй вӑхӑтӗнче кӑна мар, паянхи вӑхӑтра та каларӑмӑр паҫӑрах халь Георгий Федоров ытларах тӗпченӗ унӑн хайлавӗсене тата ыттисем. Тӗрӗссипе каласан, Георгий Федоров тата ыттисем тӗпченӗ, тишкернӗ ӗҫсене урӑхла пӑхас тапхӑр та ҫитме пултарать, калӑпӑр, ҫак хайлавсене тишкернӗ чухне. Мӗншӗн тесен вӑл, паҫӑрах каларӑмӑр, самана вӑхӑт хаклать хайлава, илемлӗ литература хайлавне. Пытармастпӑр, пытармасӑр каласан, хӑй вӑхӑтӗнче чӑннипех те кӗнеке лавккисенче те, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те ҫав тери вӑйлӑ, мӗнле каламалла, кӗрлерӗ Паянхи кун та пичетленеҫҫӗ калӑпӑр Сергей Павлович хайлавӗсем. Юратса вулакансем те, эп хам та вуланӑ хайлавӗсене. Вот. Эп те хӑй те каларӗ актин кӑна ытлашши тӗрӗс ҫырни тени. Вот. Хӑш-пӗр писательсем ҫав пурнӑҫа тӗрӗс ҫырни, пурнӑҫа тӳрӗ пурнӑҫри пек ӳкерсе кӑтартнипе Вӑл хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла ҫынна вырӑсла каласан, козырь темелле пуль хӑш-пӗр писательшӗн. Вот Леонид Агаков та вӑл енӗпе хӑй вӑхӑтӗнче хӑй хайлавӗсенче чӑнлӑх, пурнӑҫ саманчӗсем ним ылмашӑнмасӑр ӳкерӗннине хӑй те калӑпӑр ҫав тери ҫывӑх йышӑннӑ чунӗ патне. Анчах та илемлӗ литература хайлавӗ вӑл мӗнле калатпӑр, вӑл вӗт натурализм мелӗпе ҫырнӑ хайлав пулмалла мар. Унта вӗт сӑнарлӑх, унта вӗт символла е калӑпӑр тата шалта пытарӑннӑ шухӑш-кӑмӑл пулмалла. Вот ҫавӑнпа кунта хайлав ячӗсенченех тухса тӑрать. Сӗлкӗш, тантаппи, сарӑ хӑмӑш, сар хӑях кунта вӗт ҫак сӑмахсенче унта вӗт хайлавӗн ятӗнченех пытарӑнать. Автор мӗн каласшӑн пулнине ҫак хайлава вуласа пынӑҫемӗн ҫак Вӑл е ку ӑнлав, вӑл е ку термин патне таврӑнса пымалла ялан. Вӗт сӗлкӗше илес пулсан та, сӗлкӗш пӗринчен пӑхсан ҫуркуннехи пулӑм пек те пӑхас пулать. Унтан тантаппине пӑхан та калах вӑл. Вӗт-ха вӑл ҫутҫанталӑк пулӑмӗсем. А вӗт эпир ҫутҫанталӑк пулӑмӗсем. Ҫутҫанталӑк пулӑмне пурнӑҫпа, этем пурнӑҫӗпе пӗр килӗшӳре, пӗр тӗвӗре курма хӑнӑхмалла. Вот ҫавсене кӗрсе каяс пулсан кунта ҫав тери нумай калаҫма пулать, кӗрсе кайма пулать хайлавӗсене тишкерсе хаклас тӗлӗшӗпе. Ну, эп пӗринчен пӑхсан, каларӑмӑр, ҫамрӑксем валли те унта вуламалли нумай. Вот ҫак ҫутҫанталӑк пулӑмӗсене, ҫутҫанталӑк законӗсене ахальтен кӑларса тӑратмастпӑр, ахальтен хускатмарӑмӑр эпир. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен кунта ҫак пурнӑҫ, этем пурнӑҫӗ, ҫын пурнӑҫӗ, ялти халӑх, ял пурнӑҫӗ, ҫак ҫамрӑксен хушшинчи пурнӑҫ вӑл вӗт калах ҫутҫанталӑк йӗркелесе пыракан пурнӑҫ. Нимпе, нимрен те иртейместпӗр эпир унтан. Вот пӗр енӗпе каласан сӗлкӗш самана тӗкӗрӗ тетпӗр. Кунта пирӗн ҫак самана термин, самана, общество, политикӑллӑ лару-тӑру ҫав тери вӑйлӑ кӗрсе каять хайлава. Кӗрсе каять пек туйӑнать пӗринчен пӑхсан. Анчах та хӑть те мӗнле каласан та ҫак лару-тӑру, обществӑри лару-тӑру, саманари лару-тӑру вӑл этем пурнӑҫне витӗм кӳреймест. Мӗншӗн тесен этем пурнӑҫӗ вӑл ҫутҫанталӑк е халӑх пурнӑҫӗ вӑл е ҫемье пурнӑҫӗ вӑл, вӑл вӗт ҫутҫанталӑк законӗсене пӑхӑнса йӗркеленет. А пирӗн темшӗн юлашки вӑхӑтра кӑна мар, уже эпӗ ӑна яланах каланӑ, ҫак юлашки 15-20 ҫул хушшинче пирӗн пурнӑҫра ҫӗршыври лару-тӑру, патшалӑхри лару-тӑрусем пирӗн мӗнле каламалла, халӑх пурнӑҫне витӗм кӳрес, вот, ирӗксӗрлесе витӗм кӳрес туртӑма вӑйлатса яраҫҫӗ. Реформа ҫине реформа тетпӗр, кризис ҫине кризис вырӑсла каласан, кунта ҫак тантапписем вӗсем шӑпах ӗнтӗ чӑвашла куҫармалли сӑмах терминсем ҫак пурнӑҫра пулса иртекен япаласене. Сӗлкӗшсем, вот вӑл сӗлкӗшӗ калах, вот вӑраха кайнӑ реформӑсем, вӑраха кайнӑ реформӑсем ҫак пурнӑҫри, политикӑри лару-тӑрусем, вӗсем вӗт халӑх пурнӑҫне ҫав тери витӗм кӳреҫҫӗ. Вӗсем пӗренчен пӑхсан курӑнмасть пек. Анчах та ҫамрӑксемпе калаҫатпӑр паянхи вӑхӑтра тата ытти те ҫав япаласем вӗсем веҫех этем ҫыннӑн психологине, кӑмӑлне витӗм кӳреҫҫӗ. Кайран вӑхӑт ҫитсен вӑл таҫта тапса тухма пултарать. Ҫавӑ вӑл калӑпӑр ҫав тери пысӑк а тан таппи пек тапса тухать вӑл. Тантапи пек. Вӗт вӑл тантапи те пӗр ҫуллахи, ҫуркуннехи вӑхӑтра мар, вӗт вӑл шатӑр сивӗре тухать тантапи. Сергей Лукьянович суйма памасть. 30-40 градусра тантапи тапса тухать. Пӗренче мӑхсан тӗлӗнсе каймалла ҫав япалана, ҫут ҫанталӑк законӗ, ҫут ҫанталӑк йӗрки. Вот вӗт-ха вӑл наоборот ҫӳлтен сивӗ парать те, вӑл вӗт-ха наоборот аялалла каймалла пек ҫак шӑн. Метр, метр ҫурӑ таранччен шӑнса ларать. Ҫӳлтен сивӗ. Вӗт-ха вӑл хӗллехи вӑхӑтра вӗт-ха ҫӳлтен сивӗ парать, ҫӳлтен аялаланать сивӗ. А ҫав вӑхӑтра анса тухса тан таппи мӗнле хӑпарса каять, калӑпӑр, шурлӑхлӑ вырӑнта пурӑнакан ялсенче, урам хушшисенче пыран та, вот ҫут ҫанталӑк вӑйӗ мӗнле вӑл. Этем, вулакан ҫын, ҫӗр ҫинчи ҫын вот ҫут ҫанталӑк вӑйне пӑхӑнса, ҫут ҫанталӑка пӑхӑнса пурӑнакан вӑй. Ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, ҫӳлтен мӗнле 30-40 градусра мӗнле сивӗ парсан та ҫав тан таппинчен уйрӑлаймасть. Мӗнле вӑйлӑ ҫӗклесе ярать ҫуртсене, фундаментсене, хоть темле япала пултӑр, сирпӗтсе ярать, кӑларса пӑрахать. Ҫавӑнпа та йышӑнмасть. Ҫут ҫанталӑк йышӑнмасть, е калӑпӑр, ҫут ҫанталӑк ҫак йӗркене йышӑнмасть, халӑх ҫак йӗркене йышӑнмасть, ҫавна эпир калатпӑр, сисместпӗр те, ӑна хӑш-пӗр вот калатпӑр, мӗнле каламалла, писателӗн, писателӗн, нумай писатель, нумай ҫыравҫӑ хӑй ҫырнӑ вӑхӑтра, хӑй ҫырнӑ вӑхӑтра мӗн ҫырнине, мӗн каланине хӑй, калӑпӑр, кун пек каланӑшӑн кӳренмелле мар, хӑшӗ-пӗрисем ӑнланса та пӗтереймеҫҫӗ. Мӗн ҫырнине ӑнланса та пӗтереймеҫҫӗ. Ӑна вӗт Пушкин та тата ыттисем те каланӑ, Толстой та каланӑ. Геройсем, сӑнарсем, хайлаври ӗҫ-пуҫ ҫыракана писателе итлеми пулать тет. Вӑл итлеме пулнине пӗрре, ӑна закон, литературоведени законӗ тӑрӑх ӑнлантарма пулать, вӑл итлеме пулать. Анчах та чылай чухне, вот калӑпӑр, писательсем ҫавна хӑйсем сисмесӗрех вӑл хӑйне манерлӗ пулса пырать. Хайлав тӗнчи, хайлав тӗнчи. Вот ҫак япаласем Сергей Лукьянович хайлавӗсенче вӑл курӑнать, сисӗнет. Тантаппинче те, Сӗлкӗшӗнче те тата ыттисенче те. Эппин, писатель мӗнле каламалла, е мӗнле каламалла, пӗлсе ҫак символла шухӑш-кӑмӑл урлӑ хӑй калас тенине хӑйӗн хайлавӗсенче ҫавӑн пек кӑтартса пырать, аталантарса пырать. Ӑна ахаль вулакан, ахаль вулакан кураймасан та пултарать. Мӗншӗн тесен эпир вулакансене те уже темиҫе ушкӑна пайлатпӑр. Вӗт-ха вӑл тӗрӗссипе каласан писатель ҫырать ахаль вулакан валли. Вӑл критик валли ҫырмасть. Ӑна вӗт-ха ҫырса яраҫҫӗ, калӑпӑр, ӑна нумай писатель, калӑпӑр, хӑйсен паҫӑрах каларӑмӑр, ялав вырӑнне йӑтса ҫӳрет. О, мана ҫав ҫыру ҫырса ячӗ, ҫав этот ҫыру ҫырса ячӗ, сан хайлавна, сирӗн хайлава вуларӑм, эп шухӑшланӑ пек шухӑшлатӑр тата ытти те. Вулакан, ҫыракан хӑйӗн вулаканне туйса ҫырать. Туйса ҫырать. Ҫавӑнпа та вӑл пӗр-икӗ виҫе пӗр шухӑшлӑ ҫын тупӑнмаллах. Тупӑнмаллах. Тупӑнать те вӑл. Мӗншӗн писатель те ҫынах вӗт-ха вӑл. Вӑл халӑх хушшинче хайлавне ҫыриччен халӑх хушшинче халӑхпа калаҫать. Икӗ-виҫӗ ҫын ыйтӑнтарать ытти те вӗсемпе хутшӑнать. Ҫавӑнпа та вӑл писательсем пӗрринчен пӑхсан ҫак вулакансем, ахаль вулакан писателе ырлани вӑл ӗлӗк те пулнӑ, 100 ҫулкалла та пулнӑ вӑл, 150 ҫулкалла та халь те пур вӑл. Вӑл пӗринчен пӑхсан писателе пӑсать кӑна. Анчах каларӑмӑр, хӑех каларӗ Сергей Павлович, этот Сӗлкӗш романа малалла пичетлемесен хаҫата ҫырӑнмастпӑр. А вӗт-ха унӑн пачах урӑхла шай калӑпӑр-ха, Сӗлкӗше пӗрремӗш кӗнекине ҫырса пӗтернӗ, пачах урӑхла шая куҫмалла пек. Анчах та ҫав мӗнех малалла тӑсмалла. А ҫав япаланах тӑсмалли вӑл уже мӗнле каламалла, хӑть те мӗнле каласан та уже краскӑсем, сӑрӑсем пӗтнӗ. Хевте урӑх мӗн ҫине куҫмалла? Вӑл заказ пекӗнте. Заказпа. Вот эпир паҫӑр каларӑмӑр, малтан каларӑмӑр, ҫирӗммӗш ӗмӗрте терӗмӗр ҫӳлтен парса ҫыртарнӑ пулсан, калӑпӑр, влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсем заказ парса ҫыртарнӑ пулсан, хальхи вӑхӑтра уже вулакан заказ парса ҫыртарать. Вӑл пирӗн чӑваш литературинче кӑна мар, вӑл тӗнче литературинче те, вырӑс литературинче те ҫавах. Мӗншӗн тесен унта пӑхатӑр калӑпӑр, вырӑс литературинче пирӗн унта хӗрарӑм ҫыравҫӑсем ҫав тери хунаса карӗҫ юлашки вӑхӑтра. Вӗт кашни эрнере пӗрер роман пичетлесе лараҫҫӗ. А вӗт-ха вӑл чун ыйтнипе, хӑй ыйтнипе ҫырнипе вӑл, вӑл вулакан ыйтнипе ҫырать. Вулакан кӑмӑлне тивӗҫтерме. А чӑн-чӑн писатель вулакан кӑмӑлне тивӗҫтермест. Вот халь пӑхатпӑр, эпӗ ӑна яланах каланӑ, студентсемпе калаҫатпӑр та, ведь хӑть те мӗнле ҫыравҫӑ пултарулӑхӗнче те, кӑна Сергей Павловича хӑйне ыйту парап-ха час, хӑйӗн хӑть те мӗнле писатель пултарулӑхӗнче те пӗр хайлав. Тӗп Пӗр хайлав, тӗп хайлав. Хӑть Шолохова илетпӗр, хӑть калӑпӑр Ҫеҫпӗл Мишшине илетпӗр, хӑть Константин Васильевич Иванова илетпӗр. Константин Васильевич Иванов пирки нумай калаҫатпӑр, Нарспи поэми тата ытти. Вот калаҫҫӗ хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем, ну, литературӑпа кӑсӑкланакансем Константин Васильевич Иванова калаҫҫӗ, 100 ҫул пурӑнтармалла пулнӑ. Ма тепӗр 50 ҫул пурӑнманшӑн мӗн чухлӗ хайлав парнелетчӗ пуль тесе чӑваш литературине. Хӑть те мӗн каласан та, хӑть те кампа каласан та, тек унӑн ку шайри хайлав пулмастчӗ. Хӑть 100 ҫула ҫитнӗ пултӑр пулатчӗ Ионов. Мӗншӗн тесен вӑл писатель пултарулӑхӗнче ҫавӑн пек калӑпӑр тӗнче шайӗнче, литература шайӗнче вӑл вӑл пӗр хайлав пулма пултарать, икӗ хайлав самый нумаййи. Все. Мӗншӗн тесен ҫак пиҫсе ҫитнӗ, вӗресе ҫитнӗ вӑхӑт пулмалла. Толстойӑн та ведь Хемингуэя илес пулсан та, Распутинсене те илес пулсан та ведь Тата вӑл пӗр енчен пӑхас пулсан писать вулакан куҫӗпе пӑхма та пулать ӑна. Анчах та критик тӗпчевҫӗсен куҫӗпе пӑхас пулсан Агакова илетпӗр. Агакова илетпӗр те. Вӗт унӑн кайранхи романӗсем вӗт вӗсем тӗрӗссипе каласан вӗсем схемӑласа схемӑласа литература ведение, литература теорийӗ хушнӑ принципсене тӗпе хурса хӑйне ирӗксӗрлесе ҫыртарнӑ романсем тӗрӗссипе каласан, хӑть шанчӑкне илес пулсан та. Малтан вӗсем вӑтӑрмӗш хӗрӗхмӗш ҫулта ҫырнӑ хайлавӗсем чи-чи пиҫсе ҫитнӗ лайӑх хайлавсем. Кайранхисем вӗсем уже мӗнле каламалла, вӑл вӑхӑтра саманине кура ӗнтӗ ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗт-ха хӑвӑрах пӗлетӗр, профессионал писатель тесе кайран кала пуҫларӑмӑр. Вӑл маларах каламалла пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫирӗммӗш ӗмӗрте писательсем чӑнах та вӗсем зарплата, гонорар ӗҫлесе ҫырнӑ. Вӗсем чӑннипех те ун чухне хайлавсене, илемлӗ литература хайлавӗсене писательсене суйламалли ала пулнӑ. Ала пулнӑ. Вӗсене гонорар парса вӗсем хӑйсен хайлавӗсене халӑх вуланипе ҫырма пултарнӑ. Вот вӗсем этот халӑх вуланипе ҫырма пултарнӑ. А ведь халь эпир кайранхи вӑхӑтра уже куҫса карӑмӑр. Халь эпир литература, илемлӗ литература хайлавӗсене тӗрӗссипе каласан, ӑна писательсене, уншӑн писательсен ҫыравсен ҫитӗнмелле мар. Халь вӑл пирӗн профессионал, эпир калатпӑр, профессионал писательсен пӗрлӗхӗ тетпӗр. Вӑл профессионал писательсен пӗрлӗхӗ мар вӑл. Вӑл профессионал писательсем паянхи вӑхӑтра ҫуккӑ, тӗрӗссипе каласан. Нихӑш писатель те зарплата ӗҫ укҫи илсе ӗҫлемест. Сергей Павлович, Сергей Николаевич зарплата илет-и паян? Ҫук. Геннадий Максимович илет-и? Ҫук. Тата ыттисем илеҫҫӗ, никам та зарплата е гонорарпа тӑранса пурӑнаймасть. Ҫавӑнпа та вӗсем профессионал писательсем мар паянхисем. Паянхисем пурте мӗнле каламалла, хобби шайӗнче ҫыракан писатель. Ӗҫ хыҫҫӑн, ӗҫ хыҫҫӑн. Журналистсем хӑйсем сакӑр сехет, ҫичӗ сехет ҫурӑ кайса ӗҫлесе килнӗ хыҫҫӑн каҫпа, уйӑх килменнипе, чун ыратнипе ҫырса ларакан хайлавсем. Ытларах чун ыратнипе чун ытларах чун ыратнипе ҫырса ларакан хайлав. Ҫавӑнпа та вӑл чӑваш литератури ҫинче кӑна мар, вӑл тӗнче литератури те ҫырать. Ну, тӗнче литературине, вырӑс литературине пур пӗр пӳрне хушса калама та пулать. Чӑнах та калӑпӑр, гонорар шайӗпе тӑранса пурӑнакан писательсем. А чӑвашсен хушшинче никама та калаймастӑп гонорарпа тӑранса пурӑнаканнисем. Вӗсем пурте хобби шайӗнче вӑхӑт ирттермелле ҫырнӑ хайлавсем. Ҫав вӑхӑтрах вӑхӑт ирттермелле ҫырнӑ хайлавсенче те лайӑххисем пур. Ҫуккӑ тесе каламастпӑр. Пур. Вӗсем те калӑпӑр леш шӑпах тан таппине ҫӗмӗрсе тухакан хайлавсем, авторсем пур. Вот. Кунта ҫав енӗпе пӑхас пулсан, пӗтӗмӗшле литература, паянхи литература процесне пӑхас пулсан, кунта ман шутпа эп каланӑ шухӑшсемпе хӑшӗ-пӗрисем килӗшме те пултараҫҫӗ, анчах та кунта тӗрӗсрех килӗшмех тивет. Килӗшмех тивет. Мӗншӗн тесен, кунта халь тата тепӗр япала ҫине каласа хӑвармалла. Кунта пӗтӗмӗшле ӗнтӗ, кунта Сергей Павлович пултарулӑхӗ пиркиех пырать сӑмах, тӗрӗссипе каласан. Кунта вӑл литература процесӗ, вӑл аталану процесӗ. Вӑл хайлавсем, пачах калармӑр, аталанса пыраҫҫӗ. Вот, ҫавӑнпа та ҫак аталанура, ҫак аталанура мӗнле каламалла, чиккине, чиккине, чаракне пӗлме. Е калӑпӑр, хӑйсен ҫак тарасине пӑхас пулсан, хӑйсен, ӑна ӗнтӗ мӗнле каламалла, спортсменсене илес пулсан, хӑш-пӗр спортсменсем калаҫҫӗ, все, эпир пысӑк, пысӑк спортран каяппӑр теҫҫӗ. Вот хӑйсен, мӗнле каламалла, ҫав чиккине уже туяҫҫӗ. А хӑш-пӗр писательсем ҫав чиккине мӗнле каламалла или туймаҫҫӗ, или Вӑхӑтра чарӑнмаҫҫӗ теҫҫӗ. Вӑхӑтра, вот, вӑхӑтра чарӑнмалли мар, мар, мар пулнӑ вӑл. Вӑхӑтра ҫав мӗнле каламалла виҫсе хакласа мӗн тума пӗлмелле пуль. Вот ҫав япала та пур. Вот кунта хушамачӗсене каласан кӳренме те пултараҫҫӗ, каламастпӑр. Вот хӑш-пӗр хайлавсем, хӑш-пӗр авторсем, унта хӑш-пӗрисем сакӑрунран та ыйтрӗҫ хӑш-пӗр ҫыравҫӑсем. 20, 30, 40, 50 ҫул каялла ҫырнӑ хайлавсене ҫӑраҫҫӗ. Ҫӑраҫҫӗ тетпӗр, ҫӑраҫҫӗ. Ӑна паҫӑрах каларӑмӑр, калаҫу пуҫланичченех калаҫса илтӗмӗр. Георгий Васильевич Федоров ҫав тери Атӑлпа Урал хутлӑхӗнчи ҫав тери хисеплӗ, сумлӑ тӗпчевҫӗ, литературовед тӗпчевҫӗ, теоретик теп эпир чӑвашла вырӑсла каласан. Вӑл чӑваш литературинче, литературоведӗнче ҫак теори никӗсне, чӑвашла теори никӗсне ҫав тери вӑйлӑ йӗркелерӗ. Вот вара вӑл калать, ҫыравҫӑсем. Ҫак ҫыравҫӑ ӑнлава шыравҫӑ тетчӗ вӑл. Хӑйне вӑл шыравҫӑ тенине килӗштеретчӗ, шыравҫӑ. Хӑш-пӗрисем ҫыравҫӑ, хӑш-пӗрисем ҫӑраҫҫӗ, ҫӑраҫ, ҫыраҫ, ҫӑраҫ. Унта сас палли кӑна. Вот ҫавӑнпа та сӑвӑ поэзине пулас пулсан та поэзи сӑвӑс Сӑвӑҫ, сӑвӑҫ тепӗр-ха вӗт, сӑвӑҫ. Пӗр саспаллине кӑна куҫарса ларатпӑр та сӑвӑс пулса каять, сӑвӑс. Сӑвӑс мӗнне пӗлетпӗр-и? Вот ҫавӑнпа та кунта хӑш-пӗр паянхи пирӗн сӑвӑссем ҫав тери нумай поэзире сӑвӑссем. Ҫавӑнпа та ҫав япала, ҫав япаласене, ҫав япаласене писательсем те, вулакансем те асӑрхама пӗлни ман шутпа ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ ӑна яланах каланӑ. Тата тепӗр япала халь пирӗн паянхи вӑхӑтра ӗнер те шухӑшласа ҫӳреп те эсир калар та ҫав телевидение килмелле тата ытти. Пӗр калаҫу аса килет яланах. Ҫак пирӗн 2015 ҫул литература ҫулталӑкӗ пулчӗ вӗт. Вот литература ҫулталӑкӗ шавласа кӗрли иртсе кайрӗ ун чухне. Ҫав литература ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе пирӗн ҫак салтак ку салтак пулмалла пулчӗ. Ун ҫине хӑй вӑхӑтӗнчи министр та килнӗччӗ ҫак массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе, пичет кӑларӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ. Вот вара пирӗн ун чухнехи ҫак чӑваш хайхи шӑпах профессионал писательсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи мана та чӗннӗ ҫакӑнта. Калать ӗнтӗ, мӗнле каламалла. Ҫавӑн чухне калаҫу пирӗн хивререх пулса иртнӗччӗ. Вӑл калать ӗнтӗ, вот пирӗн ҫам пек ҫам пек, вот халӗ эпир хӑнӑхнӑ, мӗн калассине ҫак калӑпӑр мӗн калассине малтанах ыйтса пӗлсе тӗпчесе кӗрсе лармалла сӗтел хушшине. Стенограмма халь калатпӑр. Ҫав япана. Вот ӗнтӗ ыйтаҫ, ыйтаҫ, мӗн калаҫасшӑн. Эп ним те каламарӑм мӗн калассине. Вара кайран ҫавӑнта шӑп хӑйне евӗрлӗ интереслӗ мӗн калаҫу пулса иртрӗ. Писательсем пирки калаҫрӑмӑр чӑнах та ун чухне ӗнтӗ. Унтан критиксем пирки вот ҫавӑнта пуҫтарӑннӑ писательсем калаҫҫӗ, критиксем ҫуккӑ, ҫуккӑ, чӑваш критики ҫуккӑ тесе. Вот вара эпир ун чухне Георгий Васильевич Федоров критикине аса илнӗччӗ. Вот Георгий Васильевич Федоров, тӗрӗссипе каласан, литература паянхи вӑхӑтра та, унӑн халӗ эпир паянхи вӑхӑтра та вӑл пурнӑҫран юлса кайни уже пилӗк ҫул ҫитет. Паянхи вӑхӑтра та унӑн вӑл вӗрентсе хӑварнӑ е вӑл ҫырнӑ статьясен никӗсӗпе усӑ куратпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл хӑть те мӗнле хайлавра та, хӑть те мӗнле кӗнекере те литературоведени ыйтнӑ, ыйтакан е хушакан пулӑмсене курма пултаратчӗ. Вот хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем калаҫҫӗ, ун хайлавӗнче ним те ҫуккӑ тесе. А ҫав ытти тӗпчевҫӗсем каланӑ хайлавсенчех Георгий Васильевич Федоров мӗн чухлӗ япала ыррине куратчӗ. Кашни сӑнар, кашни деталь кӗрсе кайнӑ та Сергей Павлович Лукьянов хайлавӗсенче, Сергей Лукьянович Павлов хайлавӗсенче те вот пӗчӗк кӑна предложенинчех мӗн пысӑкӑш шухӑш. Вот ахальтен каламан, каларӑмӑр пачах, ҫак хайлав ятӗнченех тухса тӑрать. Сӗлкӗш тантаппи, а ку сар хӑмӑшпа сар хӑяхсемпе вӗсем пӗрре те ахальтен каланӑ мӗнсем мар. Хӑях, хӑмӑш тата ытти вӗсем вӗт хӑйсен пӗлтерӗшӗпе ҫав тери пысӑк унта мӗнле каламалла этимологине пӑхса кӗрсе кайсан та вӗсенче мӗн чухлӗ чӑваш халӑхӗн тата ыттин пурнӑҫӗнчи пулӑмсем те пытарӑннӑ калӑпӑр. Е калӑпӑр кашни Хотя пирӗн чӑвашсен чӗлхине пӑхас пулсан сӑмахсенче мӗн чухлӗ интереслӗ пулӑмсем. Вот кашни сӑмах. Вот сӑмах тепӗр эпир тата ыйтнинче те каларӑмӑр. Ҫак Марина Корягинӑн мӗнне аса илсе хӑвармалла. Ҫак полидром, полиндромӗсене. Вот пӑхӑр-ха, сӑмах, хӑй ӑсӗ, хӑй ӑс, сӑмах. Вот чӑвашсем пирӗн ҫавӑн пек кӗрсе кайсан. Сӑмах. Вӑт сӑмаха каличчен тишмелле калаҫса пирӗн 32 шӑл хушшинчен тухса кайнӑ сӑмах, шухӑш 33 яла ҫитет. Тата ытти те. Ҫавӑнпа хӑй ӑсӗ, сӑмах ҫыннӑн ӑсӗ, сӑмах мӗнле калать ҫав сӑмаха, ҫав сӑмахра писателӗн-и калӑпӑр, критикӗн-и е тата ытти вулаканӑн-и ӑсӗ пытарӑннӑ. Вот ҫавӑн пек. Вара ҫавӑн пек лару-тӑрура каланччӗ критиксенче ӗҫе-хӗле пирки калаҫнӑ чухне Федоров ӗҫе-хӗлне ҫавӑнта хускатнӑччӗ. Критиксем пирки калаҫакан чухне вот пӗр вӑхӑт аса килнӗччӗ. Вара эпир ҫавӑнта аса илтӗмӗр Федоровӑн мӗннине, критикӑллӑ статйине. Кайран Сергей Павлович Лукьянов Сергей Лукьянович Павлов ҫырса кӑларчӗ юлашкинчен хаҫатра пӗтӗмлетӳллӗ. Астӑватӑр пуль? Георгий Федоров вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи литература хайлавӗсене тишкерчӗ те писательсем тапӑнчӗҫ ун ҫине. Ҫапла пулчӗ. Унта тӑват-пилӗк Алексей Петрович Леонтьев хӗтӗртсе пырать хӑйӗн Хыпар хаҫатӗнче. Вот вара пилӗк-ултӑ статья та пичетленчӗ. Унта хӑш-пӗр писательсем пӗрлешсе унта мӗнсем мӗнле каламалла ушкӑнланса, ушкӑнланса хирӗҫ кая пуҫларӗҫ. Кӳрентерчӗҫ унта вӗсем. Кӳрентерчӗҫ, тӗрӗс каласан. А унта вуласа пыраттӑмӑрччӗ, нимле кӳренмелле пулса ҫуккӑччӗ. Вот Георгий Яшвин вӑл пули пулмӗ сӑлтавсӑр мухтасси пулман. Вӑл хакланӑ. Эпӗ те чӑнах та вот халь ун монографине вулап та. Вӑл ӑнланма тӑрӑшать автора. И кайран, кайран пӑхса пӑран та иккен тесе. Вот тепӗр чухне хаҫат кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн вулап та тен пек хӑйӗн пек тепӗр хут ларса калаҫас килет, тен тавлашас килет. Акӑ вӑл ӑнланса илнӗ иккен пӗтӗмпех. Вӑл ведь тата эрудит, вӑл пӗтӗм тӗнче литературине пӗлет, пӗтӗм ҫӗршыв литературине пӗлет. Вӑл танлаштарса пать, ыттисен мӗнле, ӑҫта мӗнле. Вӑл тата ҫыравҫӑ, вӑл кашни сӑмаха туйса ҫырать, сӑнарсене ӑнланать. Вӑл ҫав питӗ литература ҫывӑх илекен ҫын. Вот халӗ эсир каланӑ пекех тепӗр хут курса калаҫас тесен вӑл ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ, пысӑк пулӑм, шухӑш вӑл мӗнле. Ҫак калаҫу тенӗрен Георгий Васильевичпа эпир ялан калаҫаттӑмӑрччӗ. Вот ҫак кашни произведенирех, кашни сыпӑкрах тенӗ пекех мӗн те пулсан курма тӑрӑшни, статьяра ҫырни вӑл пӗр япала. А вӑл тата статьяра ҫырманнине мӗн чухлӗ каласа паратчӗ, калаҫса ларнӑ чухне. Да, запись. Вот унта статьяра ҫырманни мӗн чухлӗ тата. Вӗт-ха вӑл пӗр кӗнекепе пӗр романа статья ҫырас пулсан, тӗрӗслесе е тишкересе хаклас пулсан вӑл пӗр кӗнекене вырнаҫмасть. Вот тишкерсе хакласа ҫырни кӑна. Мӗншӗн тесен енчен те чӑн-чӑн писатель ҫырнӑ пулсан ҫав хайлава. Тепӗр япаларан тӗлӗнеттӗмччӗ. Ведь-ха уна никам та вӑйпа вӑлтӑрман. Вӑл вӑхӑтне тупать. Мӗн чул кӗнеке тупать, часне веҫ вуласа пынӑ, вӑхӑтне тупнӑ. Ҫав тӗлӗнтерчӗ, ӑҫтан ӗлкӗрет тесе. Ӳркенмест. Тен, тепӗр тен, вӑхӑчӗ ҫитмест пуль, ӗҫ те каймалла, статьисене ҫырмалла, ыттине тумалла. А куна ведь-ха ҫав тери калаҫма та пысӑк тӗпчевсем. Вот ҫавӑнпа каларӑм кунта вӗсен тӗпчевӗсенчен эпир паянхи кун та иртейместпӗр те-ха хальлӗхе. Иртмелле те мар-ха пока. Мӗншӗн тесен ҫав статьясенче Георгий Федоров хакласа хӑварнисенче, ҫырнисенче, унта Теветкел каланисем те пур, Николаева каланисем те пур терӗмӗр. Пока ҫавсене эпир ӑнланса малалла аталантарса пымалла вӑхӑт халь пока. Тӗрӗссипе каласан. Паҫӑр каланӑ шухӑш патне халь те вӑхӑт килсе тухатпӑр. Илемлӗ литература хайлавне ӑна вуласа тухса ҫак вӑхӑтрах тӳрӗ тӗп хак парса пӗтерейместӗн. Ӑна вӑхӑт кирлӗ. Вӑхӑт. Ҫавӑнпа та шӑпах халь вӑхӑт ҫитсе пырать Сергей Павлов хайлавӗсене, шӑпах сӗлкӗшӗсене, ҫак тантапписене мӗн тумалли, калӑпӑр хакламалли вӑхӑт. Кунта ведь паҫӑрах каларӑмӑр, вот хайлавсенчен хуҫӑлнӑ турат повеҫре е кайранхи романсенче пулса иртекен пулӑмсене ведь вӗсене паҫӑрах каларӑмӑр, хаклама ҫав тери мӗнле каламалла, хӑйне евӗрлӗх кирлӗ. Вӗсене ведь ҫамрӑк пуҫпа та хаклама йывӑртарах. Вӗсене ведь пурнӑҫ курмалла, тӗрӗссипе каласан, хӑшӗ-пӗрисене. Вот пурнӑҫа вот эпир калӑпӑр кӗнеке тӑрӑх кӑна хаклама йывӑр. Тем юлашки вӑхӑтра тата интернет хайлавӗсене вулас пулсан та. Вот. Мӗншӗн хӑвӑрах куратӑр, паянхи вӑхӑтра блогерсем тетпӗр, вот, журналистсем тетпӗр. Блогерсен статйисене вуласан вӗт хӑш чухне тӗлӗнсе хытса кан, мӗн ҫырни те ӑнланма йывӑр. Вот чӑнлӑхран, чӑнлӑхран ҫав тери тӗтреленсе каҫҫӗ. Кунта тӗтре кӗнеке те пур. Вот мӗншӗн вот информаци паянхи вӑхӑтра эпир илем литература хайлавне Эпир ӑна паян тӗрӗссипе каласан интернет уҫлӑхӗ ҫине куҫса пӗтӗмӗшле ҫак информаци уҫлӑхӗнче эпир ӑна паян. реклама тумалли май пек те кура пуҫларӑмӑр. Вот илемлӗ литература хайлавне. Укҫа тумалли май пек те. А пачах каларӑмӑр, илемлӗ литература хайлавӗн ҫыравҫӑн тӗп тӗллевӗ вӑл пачах урӑхла. Тавах, Николай Николаевич. Кӑсӑклӑ. Ман, ага, тепӗр ыйту. Халь ӗнтӗ паҫӑр каланӑ Сергей Лукьянович патне ыйту терӗмӗр ҫуралчӗ. Паҫӑр каланӑ ыйту. Вот халь илес пулсан, кунта кӗнекисене чӑнах та мӗн туса пӗр-пӗрин ҫине хурса Кунта пӗчӗк пайӗ кӑна. Пӗчӗк пайӗ кӑна ҫав, те хурса хӑпарса кайсан кунта тем ҫӳлӗк пулса кайрӗ. Ҫавӑнпа та хӑш кӗнеки хӑвӑра калӑпӑр эпир пачах каланӑ пек Константин Васильевич Ивановӑн Нарспи поэми калӑпӑр пурне те килӗшекен, хӑйне те килӗшнӗ пуль. Вот хӑвӑр куҫпа пӑхас пулсан сирӗн хӑш хайлав Эп ӑнлантӑм. Чун ҫывӑхнерех е калӑпӑр пӗтӗмӗшле ҫак литература законӗсене пӑхӑнса ҫырнӑ хайлав. Ӑнлантӑм. Мӗн калам? Николай Николаевичпа килӗшесшӗн, килӗшме пултарап. Пӗринчен вӗсем пурте ман ачасем. Пурте тӑван ачасем, пурте хаклӑ. Пӗри шурӑ, пӗри хура, тепри ӗнтӗ калӑпӑр темле ҫыр капларах тесе. Анчах та тӳрех ӗнтӗ пач пытармасӑр каласан, вот сӗлкӗ пӗрремӗш романне сӗлкӗшӗ ӗнтӗ. Вӑл чылай тӗрӗссипе вӑхӑчӗпе вӑл 20 ҫул патне те ҫырнӑччӗ пулмалла. Эп ӑна чунпа ҫырнӑ. Ытти романсен кӗнекисене кайран вӗсем ӑспа ҫырнӑ. Чунпа ҫырнӑ, ӑспа ҫырнӑ япалан уйрӑмлӑхӗ пурах. Ку пӗрре. Ну тата ӗнтӗ пӗр ҫак сӗлкӗш тени вӑл, ну сӗлкӗш тени вӑл мӗнле калас кӗрсе юлчӗ темелле, шӑпах ҫак кӗрсе юлчӗ пулмалла сӗлкӗш тени тата ӗнтӗ пӗтӗмӗшле вӗсене пурне те пӗрлештерет те. Унсӑр пуҫне халь шутлап сӗлкӗшре ман нетка Лисук тӗп герой темелле вилет. Эп ӑна халь хальхи пуҫпа пулсан эп ӑна шутламан-ҫке малла ҫырать, малла пулать тесе ӑна вӗлерейместӗмччӗ. Вулакансем тӗл пулсан калатчӗ мана, ма вӗлертӗн, мӗн чул туса курчӗ, мӗн тур тесен те. Вот капла тесен те. Эп ӑна халь те вӑл мана малалла тӑсма питӗ кансӗрлерӗ кайран. Ну шутламан, иккӗмӗш роман пулать тесе, виҫҫӗмӗш тесе ҫак ярӑмран ҫапларах пулчӗ. Тепринчен, вот писатель пӗр кӗнекепе асра юлать. Писатель хӑй пирки ҫырать тенисем пур. Ман ку сӑмахсемпе те килӗшкелес килет. Мӗншӗн тесен кирек мӗнле писатель те хӑйӗн вӗт-ха кашни кӗре хӑй шухӑшлавне уҫса парать. Ун хӑйӗн философийӗ, хӑйӗн тавракурӑмӗ, ун хӑйӗн сӑнарӗсем, хӑйӗн чӗлхи. Кирек мӗнле пулсан та, тен, пӗрремӗш, калӑпӑр, сумлӑ кӗнеке ҫын ытти кӗнекесенче вӑл хӑйне тепӗр хут уже, мӗнле калас пулать, Урӑх куҫпа курать уже. Тимӗр и вырӑсла каласан повторять теҫҫӗ сӑмах пур. Ҫав пекки те Шолоховӑн та терӗ, тӗрӗс калать, ыттисен вӑл япала пур. Ним те тӑваймастӑн. Ҫак та ҫынна ӗнтӗ калӑпӑр. Вот. Паллах ӗнтӗ 50 ҫул калла ҫырни пӗр япала паянхи ун хушшинче уйрӑмлӑх пур. Анчах та 10 ҫул хушшинче ҫын калама ҫук ҫав тери улшӑнса каять теейместӗн. Улшӑнса пырать вӑл. Паллах, чирлӗ ҫын ҫеҫ Ӗнтӗ капла Андрей ҫеҫ улшӑнмасть тетпӗр. Е ухмах ҫын улшӑнмасть. Ӑслӑ ҫын шухӑшлакан ҫын улшӑнса пырать вӑл. Анчах та пач паян шу ыран хурӑ пулса тӑмасть вӑл. Е пан патриот ыран сутӑнчӑк. Ун пек те пулаймасть. Ҫын ҫавах е унтах малтан юнӗнче пулнӑ темскер пулнӑ темелле. Ну, писатель тесен вот ҫак япала пурах. Кирек мӗнле каласан та хӑш тесен те. Хӑш тесен те. Вот. Ну, сӗлкӗш, сӗлкӗш пӗрремӗш роман пулнӑ. Вӑл чӑнах та калап-ҫке чылайччен вӑл пӗр кунта ларса ҫыралнӑ япала мар ӗнтӗ. Вот чунпа ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен, мӗнле калас, мӗнле ҫуралчӗ чун ыратӑвӗнчен. Журналист эпӗ чӑнах та вот ҫын хӑҫан мӗншӗн ҫырнӑ вӗсем ман? Ҫырмасан, урӑх ҫырмасан пултараймастӑн. Мӗншӗн эс ҫырмасан эс курнине сан калас килет. Саманана, ҫак самана хам ӑнланнӑ пек. Хам курнӑ пек, хам туйнӑ пек ман каласа хӑварас килчӗ. Йышӑнаҫҫӗ, йышӑнмаҫҫӗ ӑна. Вӑл ҫак самант сӗлкӗш тени тата сӗлкӗш паян та шутласа килеп-ха ӗнтӗ. Вот теп-ха ҫав саккӑрмӗш ҫулсем ҫӗршыв арканма пуҫларӗ. Унтан кайран шутланчӗ, иртсе кайрӗ, пулчӗ. Паян каллех сӗлкӗш самана ҫитсе таврӑнтӑмӑр. Ҫитсе мӗн пулать? Сӗлкӗшӗнче сӗлкӗш тесе чухне анда унта вот критиксем те процента кураҫҫӗ те вӗсем те. Сӗлкӗш вӑл чӑваш ҫынни-ши, чӑваш халӑхӗ-ши, чӑваш ҫӗршывӗ мар-ши вӑл, е Раҫҫей мар-ши? Ҫак куҫпа курсан сӗлкӗш ведь. Хушса каласа хӑварсан, чӑнах та ҫак сӗлкӗш пирки кӗрсе кайсан, вот халь ӗнтӗ пӗлтепӗр, сисрӗмӗр, унӑн чунне ҫывӑх романӗ сӗлкӗш. Халь сӗлкӗше пачах та каламӑпӑр. Эпир писатель самана кунта вот так самана тӗкӗрӗ теппӗр, пурнӑҫ тӗкӗрӗ. Вот сӗлкӗш чӑнах та интереслӗ сӑнар пулса тухать. Пӗринчен пӑхсан ҫав тери хӑйне евӗрлӗ кӗнеке ятне те тухнӑ. Вот пачах каларӑмӑр, вот сӗлкӗше кам курнӑ, ӑна пӗлет вӑл. Вӑл ҫиелтен пӑхма тип-тикӗс лайӑх пек пытӑр. Ура ярса пулсан та лавккӑшӗпе мӗн пысӑкӑш анса ларать. Ҫиелте ҫав мӗнне сийӗ, пӗр пӗчӗк сий тӑрса юлнӑ. Пока ултавлӑ, ҫав тери ултавлӑ самана, ҫав тери хӑйне евӗрлӗ ҫав черчен, ултавлӑ, сӗлкӗшлӗ Тата ведь сӗлкӗш вӑл мӗнле пулать, вучахра капӑр кӑвар ҫунса пӗтрӗ. Да, да. Кӑвар Пӑртак кӗмелекен тӗкӗнчеҫ веҫ саланса кать, анса кать. Акӑ сӗлкӗш. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ калӑпӑр. Хаби, хаби ҫав пур, суя хаба тенӗ пек ӗнтӗ. Хамӑр пирки, хӑв пирки эпир шутласа ӑнланкан те, чӑнах та, эп капла курап. Ҫынсем пирки ҫапла ҫырап. Унта калӑпӑр, вот Георгий Васильевичпа калаҫнӑ чухне калатчӗ, вот кайран калӑпӑр, кусан политика романсем ведь-ха тетчӗ. Эпӗ ӗнтӗ мӗншӗн тесен ҫынсем мӗн ҫинчен юрату ҫинчен. Мӗншӗн тесен юратусӑр пурнӑҫ пулмасть. Юрату пулмасан тен вуласшӑн та мар. А ҫыракан вӑл улаттарасшӑн кӗнекине. Ҫавӑнпа вӑл хӑйӗн чӗлхин ҫапларах ҫырать, хӑйӗн композицин ҫапларах тӑвать, ҫапларах ӗнтӗ вӑл тарас килет. Вот кунта каланӑ, хӑй каланӑ, Павлов каланӑ ҫумне хушса калас пулсан, политикӑллӑ лару-тӑру. Вот кӗнеке аннотацийӗнче унта пӗр сӑмах та ҫук кун пирки. Кунта юрату, ҫамрӑксем тата ытти. Вот кунта вӑл литература хайлавӗ пачах каларӑмӑр, вӑхӑт иртсен чи тӳрӗ-тӳре вӑхӑт терӗмӗр. Ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле каламалла, ака ку вӑл аннотаци кам валли вӑл вулакан валли. Критик валли мар вӑл. Вулакан, ахаль вулакан валли вӑл. Ахаль вулакан куҫӗпе йышӑнмалли кӗнеке хӑвӑртрах сутӑнтӑр тесе кӗнеке кӗнеке издательствисем маркетинговый ход тепӗр Кузан политика кӗнекисем хасан Кузан политика романӗсем тесе Ҫакӑнта ҫырчӗ вӑл йышӑнчӗ. Вот, вот. Ӑна вӑл йышӑннӑ, ӑна вӑл курать мӗншӗн тесен вӑл ӑшӗнче шалтан курать. Вот тепӗр шутлан, чӑнах та вот халь ҫак ун кӗнекине кӗнекине вуланӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ тен, вот унта вӑл систерсе чӑнах та специалист куҫӗпе вот тесе шутлан тен ҫапларах та тумалла тесе питӗ йышӑнан мӗншӗн тесен вулакан куҫӗ вулакан пӗр куҫпа пӑхать вӑл ун интересӗ литература литературовед критик специалист урӑхларах ҫавӑнпа вулаканпа критик литература хаклани пӗр килмест вӑл. Тӗрӗссипе каласан вӑл илем литература хайлав вӑл политикӑсӑр пулма та пултараймасть. Ҫапла, ну да. Мӗншӗн тесен хӑть те мӗнле хайлава илер тӗнче шайӗнчи литература хайлавне хамӑр чӑвашра калӑпӑр ҫав тери мӗнле калӑпӑр ҫӗкленнӗ хайлавсене унта веҫех пур ҫав япаласем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ. Юрату кӑна вӑл йӑлӑхтарать хӑй кӑна хайлавра. Вот Георгий Васильевич Федоров пирки каласшӑн пулсан кунта Вот унӑн ҫак Аймӑнтарӑн хир мулкачӗ ун пирки паҫӑр эпир ҫак калах хамӑр калаҫрӑмӑр. Ҫак Аймӑнтарӑн хир мулкачӗнче вӗт вулатпӑр та вӑл академилле е калӑпӑр профессорская литература тетпӗр. Вот ахаль вулакан валли ҫырнӑ хайлав мар вӑл. Унта ведь кашни предложени, кашни сӑмах, кашни запятой ытарлӑ е калӑпӑр сӑнарлӑ ҫаврӑма куҫать. Кашни предложени, кашни сӑмах. Ҫавӑнпа та ҫав тери хӑйне евӗр. Унта политика кӑна мар, тем те пур. Тата тепӗр сӑмах каласа килес. Паян кӗнеке ҫыракан, ну, кӗнеке ҫырать роман и повеҫ, ман шутпа, пин пурнӑҫ ҫине чӑваш куҫӗпе ҫеҫ пӑхмалла мар. Эпир Раҫҫейре пурӑнатпӑр. Вот, тен, Раҫҫейре пурӑнатпӑр. Ку та мар, тепринчен халь вот юлашки вӑхӑтра, ну, юлашки вӑхӑтра нимӗҫ литературипе нумай интереслӗ, вӗсене вулап, Скандинави, вӗсем мӗнле аталансене, вӗсен вот вӗсем сюжетсене мӗнле тӑваҫҫӗ, мӗнле вӑрҫӑ пирки мӗнлесем ҫыраҫҫӗ. Ҫав тери вот литература, вӗсем патне туртӑнас килет. Вӑрҫӑ пирки уйрӑмах ҫыракан нормансем нумай вуларӑм та нимӗҫсем, нимӗҫсем хӑйсем те вӗсем вӑрҫа мӗнле кураҫҫӗ, вот халӑхсен хутшӑнӑвне мӗнле кураҫҫӗ тесен те вӗренмелли нумай. Век живи, век учись тес вырӑссем. Ҫыравҫӑсем пирки калаҫрӑр пулсан ҫав ҫыравҫӑсен паянхи хальхи вӑхӑтри ҫитменлӗхӗ, калӑпӑр, вӑл хальхи вӑхӑтри филологи аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле ҫак глобализаци, интернет чӗлхи кӗрсе кайнипе халӑх чӗлхине, ҫынсен чӗлхине, ҫамрӑксен чӗлхине пирӗн тӗп чӑваш е авалхи чӑваш, авалхи тенсе те каламалла мар, пӗр 50, 70, 80 ҫул каяллахи чӗлхен Паянхи ҫыравҫӑсен, ҫамрӑк ҫыравҫӑсен калӑпӑр, вӑтӑртан иртнӗ хӗрӗхри ҫыравҫӑсен чӗлхинче пӑхас пулсан пӗр миҫе процент сыннӑ. Вот ҫав тери сахал. Ҫак хамӑрӑн аслашшӗсен чӗлхи, асламӑшӗсен чӗлхи ҫуккӑ уже. Ҫав ҫав тери мӗне калмалла ура хурса пырать. тӗрлӗ шухӑшлӑ е калӑпӑр сӑнарлӑ калама чӑрмантарса пырать. Тӗрӗс вӑл. Вот эп ӗнтӗ вот аттен новелсен ҫеҫ пирки ҫырнӑ новелсем вулап та ӗнтӗ. Мӗн чухлӗ сӑмах унта Ну, вӑл та пур. Эп калап, ку урӑх чӗлхе, ку ман чӗлхе мар. Ӑҫтан тупнӑ? Вӑл эпир ӗнтӗ пӗрле калаҫса, пӗр килте пурӑнса ӗнтӗ яланах пӗр чӗлхепе калаҫнӑ. А хут ҫинче урӑхларах ун. Ман чӗлхе, паллах ӗнтӗ, эп хальхи вулакан валлисен те уна вулаттарас килет, туртас килет ӗнтӗ, ҫавӑнпа ӗнтӗ ӑнлантӑр тес килет. Паллах, чӗлхе аталаннӑ тепӗр ӗнтӗ, сӑмах та ҫук. Паллах, ну кунта ӗнтӗ вот пӗр япала ӗнтӗ автор куҫӗ, тепри вулакан куҫӗ ӑнлантӑр тени, тепри специалист куҫӗ. Вот. Тавлашмалли кунта ӗнтӗ литература вӑл мӗнле калас пулать. Тавах. Пирӗн тӗлпулу тӳрӗ эфирта иртет. Акӑ пӗр куракантан ыйту килчӗ. Тата халӗ мӗнле хайлав ҫырас тӗлӗшпе ӗҫлетӗр? Ҫырма пуҫланӑ япаласем пур. Халь вас каса ҫырас килмест. Тата тепӗр япала, вот Николай Николаевич питӗ лайӑх каларӗ. Ҫыравҫӑн вӑхӑтра чарӑнмалла. Вӑхӑтра туйса илмелле ҫӗнни калама пултарать-и вӑл, пултараймасть-и? Тепӗр хут унччен ҫырни пирки ячӗн ҫырни те нумай та кирлӗ мар. Вот. Паян каларӑм-ҫке, пан, ман тӗп ӗҫ, тӗп пурнӑҫ вӑл хаҫат. Хаҫатра ӗнтӗ паянхи пурнӑҫ пирки, паянхи туйӑмсене уҫса, паянхи политика пирки те ҫыратӑп. Ҫынсем вулаҫҫӗ, ҫынсем ҫыраҫҫӗ. Тепӗр чух тӗлӗнсе ыйтакансем те пур, хӑрамастӑн текенсем те пур. Эп калап, уҫӑ хаҫат, ирӗклӗ хаҫат. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех пулмалла. Эп ҫӗршыв политикине хирӗҫ кайни япала мар вӑл. Тӗрӗссипе, эп ҫынсен пурнӑҫӗ пирки ытларах шухӑшлап. Ялта пурӑнап, тем ытларах ялта ирттереп вӑхӑта ӗнтӗ. Ялта халӑх мӗнле пурӑннине курап. Ял халӑхӗн мӗнле тӑрӑшнине курап. Нуши пурин та, терчӗ пури, ытти-ытти. Ялпа хула пурӑнчӗ пач урӑхла. Вот. Яла кайса курман ҫын ӑна нихҫан та ӑнланас ҫук. Мускаври, калӑпӑр, чиновниксен вӑл чӑваш пурнӑҫӗ урӑхла курӑнать, Шупашкар пурнӑҫӗ урӑхла. Вот. Унта нумай шухӑшламалли ҫаксем пан мӗнте ман пуҫра авӑраҫҫӗ темелле ӗнтӗ. Ҫавсем пирки пӗрлештерсе ҫырас шухӑш ҫырма пуҫларӑм пӗр япала ҫеҫ мар темҫе те. Вот мӗнле пулса пӗтет, мӗн патне илсе ҫӳрет вӑл мана. Вот, калап-ҫке, халь ӗнтӗ ячӗн ҫырас килмест, япӑх ҫырас килмест. Вот. Апла сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Тавах, тавах. Сывлӑх пултӑрччӗ. Ҫапла. Вӑхӑт сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ. Тӗрӗссипе ҫав тери кӑсӑклӑ калаҫу пулчӗ ман шутпа. Мӗн суннӑ пулӑттӑр эсир паянхи вулакана, куракансене? Кӗскен пӗр-ик сӑмах. Эп мӗн сӗннӗ пултӑм? Ӗлӗкех калаттӑм, кӗнекерен хакли ҫук тесе. Тӗрӗссипе каласан, чӑнах та кӗнеке вӑл йӳнӗ япала мар. Унта кӗнеке ыррах вӗрентет. Вуламах вӗрентет. Эп студентсемпе пулсан, ҫамрӑксемпе пулсан, кӗнеке калаҫма та вӗрентет. Ӑна сасӑпа вуламалла тесе. Мӗншӗн тесен кӗнеке вулакан усал та пулмасть, ухмах та пулмасть. Ҫавӑнпа кӗнекерен кӗнеке валли вӑхӑт тупӑр тесшӗн эп. Чӑвашла вулама маннӑ пулсан вырӑсла вулӑр, вырӑсла вулама маннӑ пулсан тен унта интернетра тупса вулатӑр-и. Ну, кӗнеке, кӗнеке кирек пулсан та маншӑн вӑл, маншӑн вӑл ҫур пурнӑҫ. Николай Николаевич. Мӗн каламалла ӗнтӗ? Паянхи ҫак литератури чӑнах та чӑваш литературине пӗтӗмӗшле илес пулсан, ну, хӑй вӑхӑтӗнче Юрий Михайлович Артемьев каланӑччӗ, чӑвашсене вунпилӗк писатель те ҫитет, виҫӗ писатель кирлӗ те мар тесе. Ҫавӑнпа та вунпиллӗке-ши та тата ытларах-и-ши, мӗнле каламалла ӗнтӗ, вулакан, вулакан хӑйне килӗшекен хайлава тупса вулама пултартӑр. Тепӗр сӑмах каласа парам-и? Вот 2002 ҫулта Америкӑра пулнӑччӗ, студентсем патӗнче библиотекӑсене кӗрсе курнӑччӗ, кӗнеке лавккисене. Ун чухне тӗлӗнчӗ, кӗнекесем туянаҫҫӗ. Библиотекӑра халӑх тулли. Тата унта ҫынсем ҫав тери хутшӑнасшӑн. Мӗнле калӑпӑр, хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем сивӗнсе пынӑ, пурнӑҫ капла-капла терӗм, капитализм япали тесен те. Чӑнах та, Эпир таврӑнатпӑр каялла, кӗнеке патне те таврӑнӑпӑр. Ҫак интернетран йӑлӑхсан, ҫак тем ҫӑрӑлчӑкра пурнӑҫран ну, писсен те эпир кӗнеке патне таврӑнатпӑр. Пӗр-пӗринпе хутшӑнас патне таврӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир обществӑра, пӗр обществӑра ҫынсем хушшинче пурӑнатпӑр. Пирӗн хутшӑнмалла, калаҫмалла, пулмалла. Ман шутпа, кӗнеке вӑл нихҫан та пурнӑҫра пӗтмест. Хут, хут ҫинчи кӗнекене калап эп. Кӗнеке те пулӗ, халӑх мулӗ тенӗччӗ пӗр. Кӗнеке пур чухне чӗлхе пулать. Паллах, эпир калаҫма пӑрахсан ӗнтӗ вӑл. Ну. Хаклӑ куракансем, пысӑк тав сире пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Эпир сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Хӑвӑра упрӑр, кӗнекепе туслӑ пулӑр. Чипер. Чипер. Ан чирлӗр.